Nom phau ve sopi tuni nang le kei. Vannoi leiset boi jing jong le, nal na sa thi le man ni tin din pung jing jong le eiho vang. Pathen in eiching un eiveng jing jing. Vahjoi dia lou, thangvah dia lou. Silon na tung ging nei khut beh ta tho, Pakai vahchoi cheh u te. Kam bem bem in, i o nei sun nung un, Pakai vahchoi la sau te. Silon na tung ging nei khut beh ta tho, Pakai vahchoi cheh u te. Pathen vahchoina, asemnau le asahnau, ama asadohtu bang jong le ahin khoukhah a, ahin boipi a producer ho ahin, ijakai ahin, tunin amin cheh u kipah hih jong le, chu jouse pankhom thei jal a, tunia hin Pathen anga lhandoh thei dinga damna eipeh uva hin jing Pathen thangvahna eipeh masa uvin ahi. Tunin, i program te ho hi, chulai a kitat chu atampi jong imu diu hin, amu lou lai jong i um diu hin, hijongle hiche chan a hi program hi hung che lha pon tin, ahijongle amasa anu kha jong um in tin, hijongle chulai a phat kigong ho jouse hi phat mun alo cheh diu ahi, ti pa hi iphongdoh masapen nom in ahi. Tunin phat hom toh dingin keima, chulai a program dungjui chun Kiran Khongsai keima kahin, chutah le phat tha dingin Pa Thangmang, Haokip Men Department Chairman in, Jikhanong Baptist Church, aman phat hin manpi in tin, aman phat hin manchai ding chule, lemna thusei dingin, insung pepa, thanglanga pepa na, Pajang ama na kigong in tin, chutah le, ngailut thilpehna phat, insung miten hin lon tin, hiche hung kichai ding le, insung mite langa phat masapen, insung mipa Pajang, Paojang in phat hin lon tin, cheu ding chule, houlimna chomcha, Golang Khaoboi a kon in, Golang Lalboi a kon in, amani hin producer le lyricist in houlimna hin nei in tin. Cheu hung kichai ding le, vahchoi dia lou, ti tuni, Vijay Bom, i program man lona pen hi Minister pa, Pastor Ngampoi, phat hin lan tin, aman lhandoh nei nei tin, anei chai ding le, chanu ding cha in, hiche alapi chu, vahchoi dia lou toh khatvei hin sahpeh in tin, hiche jou ding chule, Functional President, aban le Guest of Honor in, phat hin lon tin, cheu ding chule, chanu ding cha in, deilhen dungjui in, mangmo dinga, lunglai a cham jing dinga, apa ala choina chu hin sahpeh in tin. Cheu ding chule, Pu Chief Guest, tunia dinga, houlimna chu lahpeh kit in tin, chuphat chu kichai kit ding le, Pu J Pakai in la khat, vahchoi la khat in sahpeh kit in tin, cheu ding chule, short speech, chomcha cha thuseina, kipa thuseina, saka hin, sayo hin, CFPF hin, so jouse phat mun kipe u hi, hin lon tin, hiche masang chat vang chun, deitum in, tunia, chanu ding cha dinga, apupa Reverend Ongkhuthong, ama in jong, chulai phat masang chat chun, phat masang chat hin lopeh in tin, cheu ding chule, thilpeh neo neo neinom ho dingin, chanu ding cha ding phat khat kihong kit ding u hin, cheu ding chule, chanu ding cha mama in la khat la deilhen khat in sahpeh kit in tin, cheu ding chule, vote of thanks, thugei hena hi Pa Neihlun Haokip in, insung mite a kon in man neipeh in tin, aban ding le, phat kum kha taona hi Pa Dingthang Kipgen, Chairman CFPF, aman hin neipeh in tin. Cheu ding chule, tuni kho a hung kalson ho jouse, insung miten, tui hih jongle, mi bol bol in kibol jou hih jongle, ngailutna jal a, an khat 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 beh agong uvin, chu jong hi, kitup tah a, kama khat um a le, isuhdih to kit diu ahi ti jong hin, hetna kahin nei nom kit in tin, iphondoh ma uvin tuin invocation prayer dingin Pa Thanmang Haokip, aman phat hin lahpeh ta dingin ikou uvin ahi. Lungsetna le ngailutna hing jing ma nang ka Pa u Pathen, hepa na lungsetna kachang thei uvin. Tuni nikho hi, vannoi leiset bun a chom chom tamtah hung jong um thei hin, hijongle nachate nei lungsetna kachang in, ka khosung u, ka veng sung, ka houbung sung u, damna neipeh jeh uvin amasan nangin upi kahin thangvah in ahi. Pa, chukit le tuni nikho a hiche program, chanu Tingchan cassette nahin semna, nangman damna nahin peh a, tuni nikho a hiche lai mun a hi lhandoh thei dinga program teho kahin gon uva, phat teho kahin pat thei ding tah jeh in, amasan nangin upi kahin thangvah in ahi. Pa, chukit le hiche tunia kin thingpang kimong ta ding, Pu Pastor Pu jong nangman damna nahin peh a, aphat mun teho jong ama jong damsel a imu thei in jong nangin upi kahin thangvah kit in ahi. Pa, chukit le tusun phat tamtah kahung kiman tan a, ka phat teho boina sam lou hen, damsel a phat teho kahin chai thei in nangman kabonchauva nangman neiumpi in tin ahi nai. Chonsetna kamlai tah uva, thisan mantah a ilhatdoh hatchungnung ka Pakai Jesu min in kachah u ahi. Phat ban cheu hitin, tuin demna thusei dingin Pa Ajang, insung bia pan phat in lopi dingin kou in ahi. Tuni hitobang nikho loupi, phat hoi phat pha, phat kichen tah eimusah uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule tuni inaonu ichanu kin gonna program teho lolhin theina dinga, hung kalson nu le pa teho, pi le pu teho, aphat chan insung mite ho toh chibai kibuk jou hijongle, tun insung mite ho jouse kakhel in kangailut nau le kaja nau, kasahnan salam kahin peuve. Minister hin panpiu, Pastor Nunboi Haokip, Central Church, Sangaikot KBC, convict number 11, ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule anina in, tuni kin gonna Pu Chief Guest makaina, Guest of Honour ahin, Functional President ahin, amaho changin jong kilom tah a, atou mun ho in loipi insung uva, amaho chunga insung mi kakhel in kipa thu kahin phongdoh kit in ahi. Chule hiche area sunga alam lam choma lamkai panpiu, tahsa lam henlang, lhagao lam hijongle, hou lamkai ho hijongle, nahon hitobanga hi kihon kin gon hijongle, nahon hung lhah lou uva ahile lolhing lou ding ahi. Nahon hitobanga nakin khoh tah ho, nei nusia uva, hitobanga keiho kin gon lolhinsah dan nahung kalsonna chunga jong, ahung kalsonna jouse chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule mipi ho jouse ahin, tute chate ahin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, chujongle tuni kin nei ichanu Tingcha, ama, anu inkote, ama pute, Pu Reverend Orphatong, Area Superintendent ECI Chandel Area, ama makaina in jong, Haika, apute ho, amaho jong ngailutna neitah a hung lhah jeh uvin jong, amaho chunga jong insung mi kakhel in kipa thu kahin sei in ahi. Tunia hiche lai muna hung kikhom jouse, hiche phat man tamtah u, phat man lutah ho nei nusia uva, keiho insung program lolhin theina nahung kalsonna chung uva, insung mite ho nachung uva limna le kipana thu kahin seina a, mihem hina, seikhel, seival, seilhinglel um ahi jongle kingaidam utin, keima phat chu chan tante, kipah e. Tuin thilpehna phat hi ana che masapen u hitin, thilpehna phat hi insung langa kona ipi kipe dem ti jong kahe deh poi, sana kipe dem, dangka kipe dem, ipi chu jongle, hiche phat hi insung mite in ihung lahpeh ta diuvin insung mite phat. Tuni kachanu Tingcha video album release ni a minister a ipanpi u ahin, chule guest a ipanpi u ahin, chuteng le cassette na la in sempi ho. Amaho cheng hi kipa thilpeh neo khat kapeh nom uvin, tuna masapen a dingin, tuni a minister a hung panpi u Central Church Pastor pu, ama chu, anu ni kimin, presentation chu, Chukit le tuni Chief Guest a ipanpi u Pu M Haokip, Manglun Haokip, President SYEO. Ama jong hi memento khat toh, puonsil khat kaseipeh nom uvin. Amasapen a dingin hiche memento hi simdoh nei nei kate. Vahchoi Dialong, Kuki Gospel Video Music, The First Step of Tingcha Haokip, kipa thilpeh, Pu M Haokip, President SYEO, Gospel Video Album Vahchoi Dialong, hondohna kin gona ngailutna neitah a jing gon a nei hung lhahpeh jeh uvin hiche kipa milmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in namangcha jing hen lang, phatthei naboh jing tahen, kakipah uve. Presented by Tingcha Haokip and family. Hin sim pai pai kate. Vahchoi Dialong Kuki Gospel Video, The First Step of Tingcha Haokip, kipa thilpeh, Pu Thangpugin Touthang, Songkoi Village, video, Gospel Visual Album Vahchoi Dialong, hondohna kin gona ngailutna neitah a jin ja um a nei hung lhahpeh jeh uvin hiche kipa milmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in namangcha jing hen lang, phatthei naboh jing tahen, kakipah uve. Presented by Tingcha Haokip and family. Atu chenge kibang in na chi, tuni a Pi Neikholing Haokip, kin neipi a ihung panpi jeh uva, Tingcha le insung miten kipa thilpeh ahin pe uve. Chukit le tu chunga hiche gospel video toh album, a la in sempeh u ahin, chuteng le, shooting ahin, la khomna ahin, pontho tah a in panpi u Golhang Thangkholal, ama jong memento khat kapeh nom uve. Vahchoi Dialong audio le video, visual album semdohna dinga ngailutna lhingset a la nahin sempeh, nahin sem a chule lung le tha tamtah senga ajoni geiya pan neilahpeh jeh uvin, nachunga kakipanau asang e. Kakipa milmo din, insung miten hiche jemkoi hi kahin pe uve, Pathen in nathil thabolna ajat jan, ajat ja tamjon phatthei naboh jo tahen. Kipa thilpeh, Golhang Demkho, Haoboi Haokip, producer, kachanu Tingcha Haokip a dia Vahchoi Dialong audio le visual album semdohna dinga ngailutna lhingset a lung le tha, sum le pai tamtah senga ajoni chan geiya dia sponsor neibolpeh jeh uvin nachunga kakipanau asang e, kakipanau milmo din insung miten hiche jemkoi hi kahin pe uve, Pathen in nathil thabolna ajat ja tamjon phatthei naboh jo tahen, kakipah uve. Chukit le, achaina dingin, Pu J Pakai Haokip ama jong tuchung album semna la eihin sempehna chung uva insung miten kipa le sang dingin pon khat kasempeh nom in, stage langa hin le kipa um inte. Kasempeh khat um in. Tuchunga apa la pen chu J Pakai in, free a akhum man. Akum man la lou hi la man beiya abolpeh jeh a chu kipa vetsahna kong chu kiseipeh jo ahi dan hi e. Kasei kit e. Chan chan phat khat na um kha kit uvin tin. Phat ban in che uvin tin. Tun insung mite phat na hou uvin tin hi pajang hin hijongle. Hiche masang chat chun injo a kahin phondoh program hi amun mun a akitah to um jin, neokhat khat hi khel u te, tia chu, injo a kahin phondoh ma bangin, tuin, kiloikhomna Songpi Area Chief Association Circle Chairman pa in, phat mun hi hin lopeh diuvin kou tauvin ahi. Ti khonung a, lasa thim, ti jeng kate. Yo, kahin phondoh thei dinga, i um uva, chungchang a, sum le pai hi nang lungthim, phat le ni, tha le ni mun a seng, u le nao ho, u si ko ma hin, masan, area chairman hin na, to ki pani kipa thu, kahin phong in. Ani na ding ahi na hile. Hitabang nikho a hi, nu le pa, u le nao, gam le ka sopi ho jong hi, phat man tamtah ho hi, ngailutna jeh a hi, i la, i Christian hinau toh kitoh a hi, adate dapi ding a kipapi te, kipapi ding iti dungjui uva hi, i hung lhah thei jing u jong ani, ina kipa thu kahin sei e. Boina chom chom hi, leiset a hi alou thei lou election um toh, kiseina lang lang a hin, ali lang, ali tah a kisa le na, neo lang, neo tah na kisa le ding hi hin. Phat khom tho thei mo ve hin, kipa um tah a tah phat, phat ten hin. Hin geldoh uva, saka te, ti ma khom ding um jong, lampa ho koma, kipa thu thumna kahin sei e. Tampi hi, sei ding hi, um in hijongle. Phat ni i hom tho, hitabang hi, kiten jong kakithanghetpi mama jingin, Songpi area, koi dang chu nung hilou, hitabang lasa them numei hung um doh jin jong, kipapi um mama, kakithanghet mama, hiti jeh chun jong, kipapi vetsahna chun, saka te minin, kalei kham kham chu, themkhat nei hin peng kating kan pi neo le kei jong, loi ho toh in i nga lou hin a program chu thum a thei ding ti kei jeh chun, hin, nan ha ha ta mi ti hi kan sei nom kipah e, chun chu hi lo si kei ngai u te. Kiloikhomna saka chairman pa in houlimna anei in, tubu kiu hi duvin, thilpha bolna dingin, khapna hin thang kit nalai in, ama jal in Pathen in thangvah uvin, achunga kipana u phong uvin e. Phat ban che uvin tin, injo a, nei phon ma bangin, tun insung langa houlimna hi Pajang insung mipa in la tivin, ama i kou tauvin ahi. Hung kalsong, nu le pa te nahiuve, nungah gollhang ahin. Chule, tuni a, thempa eipanpi ding u, Pu Pastor ahin, chule, tuni a, hitabanga program te ho, ihin gonpi ho, ikikhop lona thei ho, hitabang thil hin gon ho ahin, chule, apu te ho jong, abonchauvin ahung uvin ahile, amaho chunga jong kakipah e. Hitabang pute pha, tingchan anei jeh in jong Pathen kathangvah nahi. Hiche area, CHPF tia taona lamkai ho ahin, ahilouleh, hiche Songpi area youth ho ahin. Hitabanga tuni kin a naboncha nahung lhah thei jeh uvin naboncha chunga jong avelin kipa thu kahin sei nahi. La khat meimei kum dan kumin kana gel in. Hijeh chun ahile, hiche um kondohna hi themkhat hin bulpeh hiu te hile. Ningkum chun keiho insung ahin, January chun, tingcha apan idalha uvin, ahile February in, apu kati ahi. Apu in dalha uvin. February in apa in ginchat louva in dalha kit uvin ahile. Ahile, hiche chunga chun, chomkhat a kiam kit le, kol langa ka u nu in dalha kit uvin. Phat khat kam kit ule, tingcha dinga apilen pen kei penna nu aman idalha kit uvin. Kagel a ahile, hiche, ahung kipetna hiche ahi uvin. Ajeh chu tingcha hin, apa angailu in, apa alungset in, keihon jong kalungset in ahinla. La kisem thei le in jong tamtah semdoh thei ahi. Hiche hin Lalboi hin, ama hin, alunggel a chun, Tingcha hi la khat kisempi le, ti chu ahin gom in. Tachun Christmas lai ham khat, Christmas pon ham khat chun, Tingcha hi, Tingcha le apaneo Thangmin le hi, Lamka, houin kon khat a che hon, ipi bol a tutan che nai ham, Lamka che nai ham kati le. Lalboi in la khat asem, hichu kaphonsah ahi, ati le. Ahile. Hiche chun, akei chun thil a meimei chu kum ni vang, ti chu lunggel ahi. Ahile, hiche a kon chun, alasah chu, ahung kingai ahile. Chua chun pohnatna hi mi jat khat in pohnatna hi nei tai. Hiche pohnatna a konin, hilai a min chu Houboi jong in, ama jong in kum lui chun apan adalhan ahile. Hiche Tingcha, apa la chu ama jong ama la tabang in ahin kigel e. Alungsunga hin chanam khat in pohnatna ahin nei kit tan ahile. Hiche hin ama hin, tu chunga hi ken jong, sum paisa ijat ju than lang jong le, ka sponsor ding ahi tia hi ama hung kiti lou ding a. Hiche chu keiho hi sum le pai ima jong ka leng pouve. Ama hin abona ahin sponsor ahi. Choi ka gel le, jong ka kipah le. Hichun tu chunga, hitabanga, la hin sempi hi ahile. Gollhang Lalboi hin ahile. Apa la toh le Vasoida lom ama jong hin, menbei in asempi. Chule, tua Houboi sponsor in bolpa anu jong hin la khat, ama jong hin, parian ahin bol in. Chule, J Akai jong hin apa la chu, aman jong, Tingcha hin, hiche apa la sa ahi, khat vei sa a sa la lou ahi. Ni vei thum vei lang a sa ahile, ama hi kap den dan ahitai. Akap den ho chu aman jong avet le, J Akai jong hin apotna in, hiche a kon. Ama hin, hiche apa la pen chu, keiman menbei in khumsah ange tia hi aman jong chu, menbei a ahin khumsah ahi nahi. Kum lhung kei in. Tukum hi kum thah hi toh kilhon in, ka insung uva hin kum thah in kipana khat ahung lhung ahile. Hitabang thil hin bulpi ho, ahilouleh, hitabanga sponsor hin bol ho, ahilouleh, tu chunga hung ho ka gel ahile. Ka kipah ve se ni chun Pathen ka thangvah na ahi. Hijeh chun, min hitabanga eingai uva, eiho, keihon, imacha bol lou ding chu nop kasa poi. Hijeh chun, apate hilai a um chang, adang ho chu mun chom chom a um ahi jeh chun, nanghon jong, ahung ho kipana chu enkong khat beh nabolpi ding u tia hi, hilai a um, Tingcha dinga apate mi thum, amaho a chu kasei a, amaho hin, Siki ana tokhom uva, anun jong kei jong themkhat beh pang nge tia hi, kakithokhom uva hi tunia hi, enkong khat beh bol ding tia chu, kahin bol u ahi in na. Hi, tu hi jong le, ana ai ne ding u. Chu i kham hi u jong le kho hi in. Ka be te uvin. Monel phai a haosa teu ka be te hi, namo khu lo sa tamtah ani. Ka lungkham in i kin bai ki thao le ki sai ni. Ti chu. En kan hawa kun lam ka tamtah am nan. Bui han ai ne ding u program jong luk ta. I men ding u ti chu keiho dinga hi. Tukum a dinga kipana hung lhun jeh a chu, ka kipana kahin sei u. Jeh chu, Phaikho langa apute ho jong kipah tah in, abon bon chan ahung uvin. Haosapu jong, ama jong akhomite ho ahin puiyin ka gel ahile. Ka sei jing le jong um kha vet mi thei ahi. Jeh chu. Mi i kipah behseh jong kikap jeng ahi. Jeh chu, anu jong hi, kei vang chu kan dei jong kai pon amai mi phat chom vet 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 la chu ka ti. Ahi chu tuni kipa ni ahi a chu Hiso ima ho hi bol lou ding a Hiso jong le akipa behseh Hiso le tai la ding oi la. Hi chun, hi chun la. Ken ka kipa na ya la. Chomcha kahin seina insung mipa hina chun. Sei ding hi tamtah ka geldoh ahinla. Sei sei leng kei jong chu jou khat lang mol Hiso khat lang. Thamoi behseh in chun. Kipa ni ahi chun. Hichun insung mi thakhel a keiman. Kan seina chun. Tute ho jouse jong hung soh kei uvin, amaho kamin pha pon, amaho chu jong kipa thu kahin phong in ahi. Ahung kelsong ho jouse, khosa kholanga in lang, ahilouleh koi koi jongle, kamin pha lou, um kha jongle, naboncha chung uva insung mite kakipah uve, ti chu kahin phon e, kasei nom chu chen tan tin, kasei khel a um le, Pakai min kingaidam un ti kasei nom chen tan tin. Tuhin, sei hih nama in, insunga Tingcha dinga, anu, apen anu, U Neikim in phat aman ahile, atum pen ne, ama dingin phat toh khat nang u hitin, tuni chulai program a hung u ahin, nomtah a kimanchah ding u, kinona ding ima umpoi, ikho jin uva jongle jing ihap be kit thei nalai uve. Vohcha ban vat lou, anchang ban vat lou na. Hiche chu ahi, U Neikim in phat nang nei uvin ahi. Phat masapen pen in tuni nikho a eihung kipapi uva hung kalsong sopi u le nao, loi le gol te ho jouse limna nabonchauvin salam kahin pe e. Kipa umin tuni nikho hi kangaito. Kapu nge kati ahi, ahivang la. Kipana kato jongle, kei dinga kana in, eilamdot in. Kakipah mama in tuni nikho hi. Tun minister pu ahin, chule guest ho ahin, chule tuna hiche cassette sponsor ahin bolpeh gollhang ho koi ahin, chule ijakai a ahin lhaipi, ahin boipi gollhang Lalboi ahin, amaho jouse chunga jong atum pen kipa thu kahin phongin ahi. Keima hi seithei tama inlang hinlang kipa thu sei ding hi tampi aumin, ahinla kalung ahop behseh in imacha kalunggel bangin kasei thei poi. Tuni nikho hin kangaito ahile, insung hi mi insung banga, kikhang kit ma in ko mang te kihile. Tuna hilai a hi kei karin lou ding ahi. Lai a hi apa ding ding kipa thu jong alung na chim chim a asei ding ahi hijongle. Hiti chu, ken kadei vangin kachan jou lou ahitan. Tuni nikho hin, tuni Tingcha in, hiche la ahin sah tin hi neocha kahin sei lou. Kei hin, insun jong apu in tampi ahin sei tan, la, apa la bou hi asah ding ham tia hi kei hin, ipi ham, nasatah jong kanei gel lou ahin, hijongle thil ho hi ahung chalen ahile, genthei te, hahsa te, jaga te. Eikhoto ding u Pathen in eiboipi uvin. Kapa hi nikum February tarik 15 na chu pei ahi. Tarik 14 ni hi Sunday ni ahi. Hiche a hin Tingcha hin apa koma Lamka langa kaum ahi. Pa la kakhum nom ati. Pa in, kahung dam teng, hiche abai bai ho chu, nalung amang kahung dam phat le, cassette kasemsah ding ahi ati. Ahinla tarik 15 ni kapa abei tai. Hiche akihouna hon hi Lalboi le Hoboi in ana he hon in ahile, pohna na lentah ahin nei hon in. Hiche a kona hi amani in jong ngailutna neitah a, ama hi an sponsor hon a, ijakai a, an kithopi hon a, ahin panpi hon ahi ti hi kahin seidoh nom in, amani chunga kipa thu kahin sei kit in, amani jal in Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Achukit jongle, hiche la ahin kum lai uvin jong, insun jong, apu in jong ahin sei tan, Pu Jeff Kakai jong hi kakipah mama in, ajeh chu min la akhum a studio a koiham free a khumsah koimacha kimu lou ding ahi. Hijongle ama in Pathen in alungthim sunga thu ahin sei jong hi intin, Tingcha hiche napa la hi boi aman kalah lou ding ahi ati in Tingcha in jong ahung lhun in, henu hiti hiti in asei e, ka Pakai in asei e ati in kei jong, mi nuphal tah chu nakihi le, phone a jong chu kipa thu kahin sei ding ahi in, hinlah chu jong chu kana bol kit poi, Pu Zepkai le a insung mite chunga jong kakipana sang penpen kahin phong in ahi. Amaho jong atohnau phuna Pathen in tamtah in phatthei boh tahen lang. Chukit jongle, tuni nikho jong hi, guest a eihung panpi ho, Pu Manglun ahin, chule Pu Thangkhogin ahin, chule Nu Neikhu ahin. Amaho jouse jong hi tom ngai tah in ahung pang uvin ahile, lom kilom tah in program ahin kavet le ama jong kamu soh kei in, kakipah mama in amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, amaho jouse jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chule tuni kin gona hi, keima chang chu einganseu le, cha bouseh cha jong chu kajo lou maithei nalai ahi. Hijongle, Tingcha apaneo te ho, apa te ho in, insung angailu uvin, apa Nehkhulun ahin, apa Seidin, apa Mangneo ahin. Amaho ahung kihouto uvin tuni nikho hi, cha bouseh eibol lou diu ahi. Min hichan geiya eidoh uva, eilungset uva, eipohsah u hile, ipi bola eiho um diu ham. Mi ahung jouse, eingailu a hung jouse, ankong sem utin, an gam khat beh na eisol lou hen tiuvin. Tunin amaho jouse jal a tuna jong hi, hitobanga hi ankong kigong ahi e ti kahin seidoh nom in, apa te ho insung mi, mipa te ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule Haika langa um, Haika haosapi le haosapu ahin, chule, kanu Lian te ho, ka u te ho, ka nao te ho ahin, chule, ka pa Lian ahin, kanu Lian ahin, amaho jong, program jong khat jong kapeh ahipon, phone a hitia hi kakou thu ahin ahi. Ahinla amahon jong eigel nehpi pouvin. Amahon jong tom ngaina neitah in, ngailutna neitah in eihung kalsonpi uvin ahile, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule tunia Minister lai hung panpiu Pu, Pastor Nganboi jong, kei chun ahung thei hi kata lam tahi, ipi ham insunga hi vangsetna ipi ham, ikhat kinei behseh na jouse hi kin neo khat kigot jongle, i hung ti kha dem, alon hung lal kha dem tia jong hi, kiphatlamna hi kanei jin, hijongle kei gel le kei ngaito sangin Pathen in program lemchang tah eigonpeh in ama jong kilom tah phat mun te ho eilopi jin ama chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chule Haika langa um kavepau jong ama jong a inneipi toh ahung thei te hijongle achangin ahungin kilom tah in welcome speech te ho jong eilahpeh in ahile ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Kasei khel, kasei ba jong le Pakai minin neingaidam uvin, keima phat chu hichan tante, kakipah e. Masang inu a konin houlimna ichan chan ahin chai tan, nihon na phat chan chun phat khat na khap kit tau hitin. Phat aban na che u hitin. Program chu ve deu hen, chanu Tingcha la sahna nei ding hi. Ahinla chu hin, hin suhjat diu hitin. Tuhin, houlimna ana che jong pai u hitin. Hiche houlimna thu phatna hin lo dingin, Golang Haoboi, producer pa in phatna kilah intin, aman phatna hin chai chai le, Golang Lalboi, lyricist pan phat hin lan tin. Aman in phatna hin lah chai teng le, tunia Minister, Pastor Nganboi, aman phat hin lo pi dingin, ini kigot pi dingin, kihetsah in tuin Golang Haoboi phatna pe u hite. Sei ding ti jong chu um dih poi, hijongle tuni nikho hi adih lou ahile ipi ham, lungkim lou tabang toh, lunghem lou tabang toh kilo ding jeh a kong ding mama ahi. Chu sei thei jong kahi poi. Chuteng le tuni nikho hi, ijou a program a inu bang uva Golang Lalboi, ama hi arranger ahi jin, ama hi ahin sei sao le hintin, alim dan a chu kei producer iga tiu le, hiche, ahina dol a, min chonna dol a kahung din mei mei ahi in. Chule tuni arranger pa hi kapahcha mama jing in, ahung kikhopmipi ho hi, chule guest ho ahi in, chule minister pa ahi in. Ihet thim lou diu tamtah jong um in. Aman ahin khentuh le le a tuni program hi program khat ahi mai lou hi in. Ajeh chu, kei ana gel dan a chu mun khat lamka lah a ham ahilou le hoilai ham open space khat a hi, khat le ni toh kisat hondohna kinei a ahile chun kichai jing talou dinga kana gel ahi in. Chuchu hilou in, insung mi hung kigot dan hi ka vetna ahile, ka gel sangin ahung thupi kasa e. Hijeh chun chuchu hi ahile, program athupi, ahung thupi be chehna dingin US dan diuvin, ipi ham loi le pai chule u le nao khat le ni ti mu hitin, hiti bol u hite kati le ama hin insung lang, iti sei ding. Insung langa kona program jong achom beh a bol tum umlou. Chule keini a kona program jong achom beh a bol tum umlou hi la. Kha khat a hin sol khom thei hi. Ipi ti khentuh le le, arranger hilou hi, aum mong mong e tia ka gel hi. Chule, tuni nikho a guest a kithou lou ho hi. A guest ho jong ilung u kham mai thei chule, amipi ho jong. Chule in neite mi jong lung kham ding hi, ajeh chu. Tunia guest a kikou ho thum hi, keiman bek a tip ahi in, ngam sun a ti ding. Chule presentation hin bol ahilou le, thu hin sei uva ahile, insung mite ngen cheng hung hi kit in. Chuchu lungkhamna thei tah khat jong hi in, ahijongle. Chi, chief guest dingin ka kihou u chun, producer khat hina jongin, cassette chu na theng suai le ti jong mi tamtah um in. Ahin, ahi ding mong a koi hi kei jong. Hijongle, keiman hitabang ka bol ding le ka toh ding chu ka gel ahile, ipi ham ka kijapi, ka kum ka lhan jong talou chule, kihetna jong talou khat ahi jeh chun ka gel in. Hiti tabang. Tuni phat na cassette eihon doh pi diu. Mol tah hijongle, bol thei kham kham a hin bol u. Hiche cassette visual album hi eihon doh pi diu, tin kei thalheng ding ti tabang khat in ka lunggel khat a, Manglun, ka u Manglun ahi in, ama hi. Tuni hin, khat program a hin, President Sayo kiti hin le kei in ko man lou jeh in tulai tah hi, chu hi neo cha cha ka suti ma hin, hijongle kei hi ka dei. A Sayo tai ta hi na chu jo phat le thu in sei a le ka ma ni na lai in na. Ajeh chu keiman, ipi ham upa hi, u te khat hina chu, ngailutna nei tah le jana nei tah ka ga ti ma hi. Chule, guest of honor hi Pu Thangkhogin Touthang ahi. Ama jong hi khosunga jingkah nilhah a ka lhatkhompi ahilou le, ka ti ka ba le na a, ka kijui le le pi, ka loi ka pai khat ahi jeh a chu, keima kota a gamsun a, ama hi ka hin ti hon ahi in. Chule, Nu Neikholing, ama hi hile, arranger pa kota tabang khat a hung lou ahile, pudoh thei ding ngen chang tabang hi tu chunga hi, guest a ka hin hung kigung ahi in. Chutah le, mi khat le ni bang ve hin tuni program a, cassette release na guest kinei ahile, paisa ham ahilou le, ipi ham khat a, paisa chu aum e tina hi poi. Paisa dei ji ham ahilou le, ipi ham khat, lunggel khat nei ji a, hiti ti guest a kou hinte ti tabang gel jong um e, ja jong ka ja in. Ahin, chuchu hi poi. Ahilou le, khat khat bang ve le. Manglun chief guest a koi a, hiche chi tai bu lha ahile. Tuni nikho hin lhom tah kei jong le, sang 20 30 ho beh cha suh tu tete ding ti jong hi tohna tabang khat a ka kija ji hin. Ahin ka china chun amaho koma jong ka sei in. Paisa kiti chu, anei jong umlou, aneilou jong umlou ti tabang hi, kingailutna jal a, hitia iga lhatkhom pau chu, athupi in, aloupi e, hijeh a chu nahung teitei diu ahi, anei lhing pum dih dih a chu, paisa kithot tu ti ho bang vel hung kha ding ahile, ajat sanga tamjo kan le thot in e katia ka dalha le. Tuni ama nge jong, ahung le le ka kipah mama jing in. Adin dan a chu producer dan diu a, ka min ahung chu le cha chu ka hung din to ham ham hin tin, min hin a, sei jingdal sei khel hom ahi, pa min ngai le mate, pe chen chu tan ti. Masan, tuni hi, i natoh i thilbol u kikhop lona ho hi, ahung kitoh patna hi, ngailut jal a hung kitong ahi. Tuni khoa hung kalsong sah le lhang a, kikou jouse, insung miten akou hi hen lang, hilanga keinin kakou ho hijongle, ngailut jal a kikou men changin, hung khom jouse, ngailut jal a hung kikhom ihi ve ti, kahin phondoh hin tin, nabonchauva kajanau salam kahin pe uve. Doctor Jangmang in athusei khat nai. Ken kasei lou ahile, kei seina kona naja lou diu ahi ti. Kasei ngai e ati bangin na. Dam ding kahin chop lou mei thei hin na. Phat hi, ahivang chu ti sot lut lut dingin ana gel hih uvin lang. Kasei nom hi um in. Point kakijih lut le, point 8, point 9 lang um in. Chule age tamtah kakikah tah a, ni ham khat kahin sei ding ti. Step tu chunga lasa, nungah Tingcha Haokip, idop touna hin insung miten abul kipat dan ho, thil ijakai ho, tamtah ahin sei tauve. Kipatna, abula kahung kipatnau hi ima hilou ahi. Ipi ham, jou langa anu nasei banga chu, ngailut jal a nakitomna ahi. Ama kamchang khat kana jah hon jal a chu, Haoboi tunia producer bolpeh pau, ama hin hiche kamchang ana pohna toh ken kana pohna chu kitoh kha hin Pathen thilsoh toh ahi kati nom in ne. Hichu tuni khoa ikisuhkhomna diu hi Pathen program hi agonsa ahi kati ahi. Ajeh chu aphat aphat dungjui hin thil hung kikhen toh toh jing, akitoh chet chet na um jin ne. Songpi a kache, kei jong Tingcha ochang chu kana pohna themkhat aum jeh chun kalunga hin apa la khat hi kisempi le o, chi kikhumpi le kiti hin. Hiche na dinga chun sum le pai kapohdoh le a, sempi a khumpi le ding ti chu hithei lou na. Lunggel a na um khat la thuchang khat kana jih khat um in. Hiche tunia producer bolpeh pau koma hi kakhulai leng kha in. Thuchang ama jong angai apohna nan ahin sei le. Chuchu hile kei jong la kajih ngut chu ta la chang chu kaga jih le ama jong hi apa tunia producer bolpeh pa apa na dalha ahitan na. Hiche la chang chu aman jong kapa, kei a ding mong mong kakisan kha e ati hin. Langa Tingcha kamchang apohna toh chu nahile. Agangthei lama khumdoh ding atin in no tan na. In no phat chun Tingcha jong hi kapahcha in. Ajeh chu la hi ahet hah lou hel hin ama hi. Vel khat vel ni ijui sah chu ajui le hin na. Thim jing hin hitia chu um hin chia hi, Christmas laitah chu ham, New Year laitah chu ham, phat biching laitah hi apa la hi kaga khumdoh jing u hi. Lai chu kichai dinga, jing dinga chu ka um u le. Sa a, sa vang la ahile. Mipi lah a asah le thei, tua pen chu la apa la hitai. Mipi lah a asah le thei ding la khat hin sim kit in e ati in ne. Tuni khu hin alapi ni mang vin vahchoi dia lom iti hi. Tingcha vangphat dan le Pathen in thil alem lem in agong e kati nom na khat chu. Kei jong hi masang, ahanpi toh kakile, kakile ro ati kakile. High school kasim lai chu la kana sim tho in na. Kala sim jong hi ijat khat hi recording a um in. Akham kham chun kala a ke ahi dia um tho in na. La kana sim in. Ahinla chomkhat jou chun, lamka langa loite hon jong la adei u. Kei koma la thum jong mi hung tam tho in na. La nei simpin, la nei simpin ati ji banga. La kasim ji vanga hi guitar kapeh thei lou hi, guitar kapeh thei lou. Ima solfa music kiti mo mo kapum het lou. Hilanga houin kei koma ngong banga kom guitar peh diu lou ahile thipat hi jing in na. Hichan chu kahin ei vanga la hi achang kajih a, a tune kasim a kakai a ka o a chule ngai inte tia ho kimo bol jing hin na. Ale, ita chu kan bol, vahchoi dia lom kiti jong hi, khulanga loite hon, la ahin thum jing vanga chu, la khat na hi jat jat na pi vin in simpi nati vanga chu kei jong sum deina jal a chu, hiche la sim pha aram ta kisim ta ta ta, kajih ji vanga kijih doh thei mo mo lou hin na, la kasim thei mo mo kit hi. Ahivanga Tingcha la ita kan khum u hi ta. Tua la kahol u le kamu ji. Kamu lou phat le kisim tah tah kati chu. Tu chunga la kikhum ho hi athu kanung ngai a, a tune kanung ngai a hile aphamo um poi na. Ahivanga la kasim thei lou nunga kala sim ho hi kavet na hile, minute 5 ham, minute 10 ham kasim doh ngan hin na. Ukai in studio, recording kabol lai uvin aman asei in, la kiti hi ikipeh phat um in Pathen in ipeh kal um hin na. Ikipeh lou ahile, akigel doh thei mo mo e ati. Hichu chu kapom lheh jing in na. Ale Tingcha dinga la hin sim in ti hi Christmas lenkhom kabol u. Jan 12 lenkhom kichai, ka imut kon ha, jing le thai le la kikhum sah ho ati. Ka mut kon a ka nung ngai tua ka jih la, tune ka sim a, jing a ma ka hil a, thai nia studio ka pui. Hiche ngen chu eibol in na. Gil tah a, athuchang kijih a, kibol a, kingaito jong hi dih lou hin. Hiche chu la a hung pon in, ka vai ka nung ngai tua le thuchang jong phamo behseh lou, kai la jong phamo behseh lou. Aumin na, Pathen thilpeh ahi kati hin. Ijakai ho hi, akitoh lele in tin cha, asanu jong avangpha in, Pathen in aphat phat na hi, la jong ahin peuvin. Ahile, mihem hi, la hi tamtah, cassette khat na hi la 12, alhin lou ahile cassette alhin poi kati chu malai khang le hita. Kan khum u le. Akikhum vang la khum be te, an ti kit le. La kan hon le, tunia studio pa u Kai in, ama koma la ni kahin la kit hon in. Hichu kan khum kit uvin. Le aman anu Hoineilam in ana sah la khat chu cover kathah bol uvin, anu le Simpen. Chutoh chu hin, khat hi Wycliffe Lunneo koma hi deilhen dungjuia kakhum got u le, ama hin kei studio a kakhum, akikhum lou ahile, kikhum thei lou ding, pin um lou ding in asei in. Hiche jeh chun, hilanga studio kimang ahi jeh chun gamtin akimang nom poi. Hilanga idop khat jong dop ding, ikhat jong khat ding, motion video kibol le, akoi akoi a ding jong phachom khankho jong hin ti hi, keini chepi khat ahi jeh chun. Chuchu ahi sangin, kisem kit tante tia, hiche khang, kakhangdong hinkho kiti jong hi, kiging lou hila kasem kit hin na. Ahile, keima hinkho man dan hi kaga ngaito ahile, kapanmun kadinmun ho toh iga vetto ahile, ipi ham thengtho tah a khangdong khat hina jal a hinkho man ji ding hin. Jongle, ana kimang jou jep ji lou. Khat na hinkho kaman le, hiche ho chu kaga suhtoh a, kakai jing a, kahil a, kapui a, kasah jing u hin na. Hiche tobang ho lele chu hi, tuni hin the first step of Tincha Haokip din, ngailut jal a hung kikhom mipi jouse in, hiche hondohna nei thei dingin ikikhom uvin, loupi kasah in chule, hitobang kin gon hi producer pa in, ijou chun ahin sei tan, ilou thei dinga ana kigong hijongle, insung mite in, keinin kagimna hon, kasemna hon, na, tha le junga kahin bol, kahin gentheipi hon na jouse hi, tuni insung mite hin, ilethuh hon tauve ti hi na, kaphondoh nomna jeh chu, mipi angailu cheng ding jouse invite ibol uvin, ankong loupi tah isempi u hi, hatah in loupi kasa hon in kakipah lheh jing hon e, ti toh kahin sei nom in tin chule, the first step ahi tatoh in, step mangcha hin chomcha khat gasei nalai le. Step te le kalbi khuchup khu hin. Hiche khu tunia hi step hi Tincha dinga hi idopi u hin ne. Hiche step hi kimodoh thei lou hin. Houboi hin. Hiche step semna ding hin thing kanei jin, go kanei jin, jotpi kanei e. Hiche hi Tincha ding semte ati hin. Kei laiya chu sehcha meimei horai hoa kahung pan hin na. Hiche chu step kan sem hon a, step ma chu Tincha kan kalsah hon hin. Step jong chu kagup, la gup, na, step gup kan sem nalai jin. Kan sem chai hon in, hiche step chu kahin jong hon in. Insung mite koma, hiche step chu kahin jong hon ahile. Insung mite jong kipah behseh, hiche step chu tunia eiho jouse vet thei dingin, in jong uvin, iboncha kei uvin, hiche step chu Tincha ikalsah uvin, eiho jousen, ilim uvin, na, idom uvin step chu, ibol uvin ahi. Hiche banga chu Tincha jong akal hi nungkum le hela kal topi jal ahi a. A step 2 a step gup hung kisem pa jong hi maban le Pathen phatsah ahi ahile. Step abana in jot be uva na. Ahung kal kal na ding hi ideisah uvin na Tincha jong. Khihsuhna lam hilouvin, mabana hung kal kal nalai hen lang. Tuni hung kikhom mipi jouse hin. Phatecha ithusah uva, isupport uva hile ama jong hi, nikho khat le tunia sanga hi, inam pumpi uva hi hetthei le, lasa a hetthei ding khat na, apa vision jou langa isei bang uva, apa um ta hih jongle, apa lunggel khat toh molso hiuve ti chu kaphondoh nom hin tin. Kasei nom hi tam chu a, kakipah lam thim ta hi me. Ti chu ahi na. Chule, itam kan hei kan chule. Hung kigel ta ding ne. Kipa mi. Ka lu tong ne mang jale, ka mi la pi. Minister pa jong na. Ka kipah lheh jingin tuni nikho a hung kalsong hiche chu hung potdoh kha le Minister pa chunga ka lunggel khat in sei thei le Pastor pipi hin, Gambih Pastor pa hi tuni nikho a hi invite kibol ahi. Jongle ama in ka hung thei lou ding, gelpum a kin khat, kin khoh tah khat anei jeh chun, Hiche kapi Central Church Pastor pa ihin solpi uvin Pakai Lhachapu ama jong thuphalou helin, aphat amun te ho ihung lopi jiuvin na. Atumbeh a keini a kona invite ahi jeh chun, ken achunga atumbeh a kipa thu kahin sei hin tin. Kageldoh nai ding hin, hichan hin chai poi kating na. Hiche masang chun tuni khoa ikou na. Tuni khoa hi mi alhom e tin gel pou hitin. Tuni khoa hi mi kitam kou lou mong mong ahi na. Mi ki invite dan chu hiti ahin, area kah bou mi hi kakou. Hiche area kah jong hin, Songpi area sunga Youth Club lamkai jouse aki invite in, ahung jong um in, atamjo hung lou mai thei tin. Youth Club, akho kho a Youth Club lamkai hung ho lungset tah in khatvei in tin doh peh u chun kipa um in tin. I umna cheh, i dinna cheh uva pam langa um hihen lang. Youth Club lamkai tunia hung kalsong ho jouse. Kamu hel hul hin na ding diu a um hi, langa Songpi Youth Club President pa ahin, chule adang ho chu kamu hel hul hin na. Ale, tuni khoa hi Youth Club lamkai ho akikouna hi ipi ham tile, ichanu hi mabana hi, itoh diu deisahna jal hin. Kin le dong inei teng u jongle, hilanga hin ichanu, artist ding, lasa ding khat hi isem uvin, ama jong hi platform ina pe uva, mabana hi nadoh tou jing diu ahi. Ti ding hi seiphonga deisahna jal a chu, area tina khotia Youth Club lamkai ho kikou hin, chule area pumpin khondohna kanei uvin kalom uve ti vetsahna ding hin, haosa langa, haosa kiloikhom a saka ho akikou in, khangthah langa Songpi Area Youth Organization Executive jouse kikou in, CFPF Executive jouse kikou ahi. Hijongle tuni hi program atam in, CFPF ho jong chun tu meeting anei uvin achaimo khe uvin, kei jong chomkhat kaga jao hin. Amaho kichai jou andal ding kisei, kichai thei hi na, saka ho jong chun jou chun chairman pa houlim in ipi kin anei u ham adal diuvin. Aumdoh kit in, program hi tamtah kitat to lele ahi jeh hin dei banga mo hung thei hih jongle. Tuni kho hi lolhing tah area mipi hon, ichanu, inaonu, itunu, tunia hi ngailut jal a, ama jal a kikhom hiuvin, mabana jong hin, ipi pi lampi hijongle, tosotna nei utin, dong tou jing utin. Tua step gup akalna pa hi, aban step hi doh be pi utin, hiche step ma kon alhuhna lou ding hin, eiho jouse hin, apanga hin, agat tun pang ute ti hi, tuni hung kikhom mipi jouse kahin temna hinte. Kasei gu jong kageldoh na hin hichan chai tangin kasei khel ma le kingaidam ute, kakipah e. Kipa e, tuhin Pastor pa, Pu Mangboi, phat hin lan tin, ama phat sunga hin, chanu Tingcha a dinga maicham sempehna jong hin ipei pei in tin na. Tuni nikho Pathen phattheiboh ichan nau, vahchoi dia lom, Kuki Gospel Music Video Visual Album lhadoh thei dinga Pathen in eikoi jeh uvin, Pathen thangvah uvin ahi. Tuni in phat masapen in kipa thu le limna kahin sei nom in, tuni kin kona mi tamtah hung lhasam leu hen. Tuni in ilah uva lungmon umtah Pakai a jana chang Reverend Onthang le a inneipi anu ahin, ahung lhah in, amani jong insung lam dol in ahung lhan jongle program hi alum lheh jengin amani jal in Pathen thangvah uvin ahi. Chujongle tuni a dingin Pakai le nama kon khompi Pa J Pakai, Pakai jong ahin ilah uva hungin, houbung sunga deacon ho ahin, pastor ho ahin, ho lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin seijin ahi. Chujongle kin kon hi aum teng ahile, kipana hin, lhisona hin, kana hin, ipi jongle, ichanga kikap chin theilou, kinui chin theilou ahin. Hiche na ding ahin, tuni ikipana uva, insung mite in lungmon umtah a ahin gon u Chief Guest ahin, Guest of Honour in Functional President ahin, Pu M Haokip President ahin, chujongle Pu Thangkhogin ahin, chule Nulun Neikholing Haokip ahin. Amaho jouse jong achung cheh uva ahung lhah jeh uvin kipa thu sangtah in kasei uvin ahi. Tuni nikho hin taopehna jong chu idindoh le tao jeng thei hintin, Pathen tahsante kiloikhom ihi jeh u chun Pathen thu a jong chomcha kitilkhouna jong ana nei dingin deisahna kahin nei jin. Tunin Tingcha in hiche ahin boldohna ding ahin, tuni nikho hin mi tamtah in a-ochat nei thei ahin, hijongle ajotna lampi vang hi koima pouvin vang ajot nom lou ding ahi. Hijongle hiche ling le khao ho lah a aman jong numei kahi, chapang kahi ti le hela, gup tuntun a, pan ahin lahna, tunia ama jal a ni hijat in kikhop u hi Pathen aloupi in, tuni hin love song ahin jat chom chom a kisei mo hen lang hile, ei jong kiding jou lou ding ahin, tuni nikho hin, hilai muna kahung ding hi, Tingcha jal ahin, Pathen phattheibohna jal ahin, jingkah nilhah pulpit a Pathen thu kisei ho hi, tuni in jong agana, aga sulna khat hi, inao, ichanu Tingcha chunga hin mudoh thei jin um in ahile, hiche hi Pathen puihoina kichang jeh jongle, tunia ama jong agotna tuntun a Pathen sumil lou hel a hinkho aman chunga hin, Tingcha chunga kipa thu isei uvin ahi. Pate ho hi, nute ho hi, insung mi talent dol in, jat chom chom in ahin sei jin. Insunga mi hon jong, limna hi, kipana ho jong ahin sei jin, choi jong chu, ilungnau chimsetna, ilungnau, ilung u chamkim ding katahsan in. Hijongle tuni nikho hin, hiche Tingcha dinga, tilkhouna, phattheibohna, taona imanpi masang u. Hiche masanga chun, kho le veng jong akihal a mi athi min tu election kona nasei u se gam chu ngailutna chang ahi na. Ho lamkai ho dinga jong lungdon tah tah na. Gamsung, taona beiya gamsung ngailu jong chu, Pathen anga chu simthei tah tah lang. Tua ho chu thil chu mai, a environment chu kasei, lai kikah hin justice bol hahsa hi. Jan nung khat in chun choi ka ngaito to jengin, eiho hin taona kimanpi hi phatthei channa dinga magic power, Hindi film a Koi Mil Gaya tiu a, na jadu ati min. Ipi ham power khat boldohna ding tabang hin taona hi ingaito tauvin ahile, Pathen toh hin kigamta lheh jeng tauvin. Taona hi magic power a mancha a thil idei khat muna ding ahipoi. Tahsan chate hon Pathen toh ikihuijop, ikihouna hi ahin, tuni hin Pathen lungdei lama chu i um a, Pathen a chu hon taona manpi ahile, manpi man hih jongle, Pathen vantil te ho kisei mon tin a, Lhagao Theng in eipuihoi jing diu ahin. Tuni in ama vang chun Pathen lachate hon taona i kimansah ho, i manpi ho hi phatthei channa tahtah ahi ti jong chu seidoh nom hen lang. Tuni in kapa Reverend Pu ahung in ahile, lam khat a sei dingin kiphat lam um tasa in, lam khat a sei dingin kathanom ahi. Nidang chun ahile, apa te ho, Reverend ho aum teng ahile, thusei mo hil jong um ji ahi. Kei vang kakipah ahi, ipi jeh ham itile, amaho in achutdoh ho, amaho in athi a, achohdoh ho kihi ahi. Hijeh hin mun dang a chun kisei khel jongle, i hin ding doh hin, amaho masanga chu kisei khel ahi jongle, ole kanga ei ahi ti le, i hin taopi thei ahi. Kalung amu lheh jengin, Pathen kathangvah in. Psalm number 116 chang 1 chang 2 ahin. Ka ogin angaija, kathum eipeh jeh in, keiman Pakai kangailui. Aman kaheng lama akol asung jingin, hijeh a chu kahin laisea koma katao jing ding ahi. Pathen thutheng isimnau, Pathen in phatthei eiboh piu hen. Hilai cassette release a dinga, kathu kigon, kakigonna lou beh khat a kahung dindoh ahi. Pathen vahchoina ding chungchang thu a cassette kaven, eipi kaven, kalungthim a taona pumin kahung kigong nai. Hijongle hilai insung dinmun hi, Tingchate ahi lam jong chu kana het lou ahin, amel a kana het vanga chu apa koi ham, anu koi ham ti hi kana het lou ahi. Hijongle apa umlou chungin jong Gambih kahin dalha in, Gambih number 12, Gambih lamkai hon apa kithopina dingin tin chun Gambih chairman pu in account number athot in jat chom chom abol in, hichun atam alhom thil chom ahin, kahin choi uvin, a insunga taona toh pehdohna ho jong kahin nei uvin. Tuni in, in kahung lut nai le, hoilai hi ding ham tia chu ana kingaito laijin, kana chena mun sa akilut kit in ahile, kalungthim nasatah in alhom hauvin, chujongle kalungthim akipana tah khat chu Pathen in insung avil in adalha poi ti hi kamu ahile Pathen kathangvah in ahi. Mihem in Pathen koma hi thil thum kinei jing jeng ahi. Ithum jouse hi Pathen in eisanpeh u jong aumin, eisanpeh lou jong um ahi. Phat khat, phat khat tengle Pathen koma itaona ho hi eisanpeh u hi eiho dinga sanpeh lou banga kilang pum jong um ahi. Ajeh chu ipi ham itile, eiho a dinga thil phatah ithum vang uva chu eiho a dinga thilse ho hi Pathen in delay ana bol jeh a, eina peh lou kah u jong um ji ahi. Ahin tuni in nao Tingcha ahin, anu ahin, chujongle apa te dol, apu te dol, a u te dol hon Tunia cassette semdohna ding ti hi taona bang tei ding katahsan in. Chujongle hichea dinga sum le pai hin pu ho jong ahin ajouvin, a sponsor ho ahin, arranger ho ahin, koi koi ho jousen jong ahin sei pon. Asempa chun, ngei diu chun sei le phat a kamo sem sem ati ahile na. Eiho chu kimo kho kho toh kilou toh. Hijongle ama chun Pathen apeh jeh a chu, ta chu abol doh jing pa chu na, asei ahin. Hijongle value ibol uvin, chu hi Pathen in eipeh u ahin. Hichea hi taona bang tei ding ahi, Tingcha in jong, kapa um tapon, tia lungthah le hela, taona puma, Pathen nang insunga mipa nahi, tia, ataona ho, insung miten ataona ho hi, tuni in, Sam in jong, ka ogin angei jeh a kathum eipeh jeh in keiman Pakai kangailui ti, Pathen thangvah na. Hia chu insung mite hon jong, Pathen ngailut kiti hi, kangailui akiti jeh vanga hi, lamto phat le hen, anhahsa ji ahi, hijongle Pathen in ithum ho eipeh jeh uva hi. Hichea hi ikibulphu uva, ikisuhchah diu, mai le mai Pathen ngailutna hi, hatden a ingailut ti hi ahi. Tuni in kin gon, hiche ho hi, nungah chapang ho ahin, gollhang chapang ho ahin. Mi tamtah in hitobang hin, kihou hi kiboldoh le ti hi, thanopna mihem in nei soh kei ahin. Amidang simlou, ei jing jong chun khat hi te hi studio a lutna la khat ga sem ding ti jong chun na, la khat ga phun ding ti jong chun thanom hi chu. Ahivanga chu Pathen thu akisei thei vanga chu la ding. College ka um ti lai in la khat kajih in, a verse khat a chorus khat akijih chai in, abana adang sese hung talou e, hoilanga che khat helou na. Thil jouse hi Pathen in mi adol adol jeh a thilpeh achan ahin, eichan dinga chu hitia hi Pathen in aman lou ahi. Tunia jong adei tamtah lah hitobang ichan nau hi Pathen in i-ogin te, ithil thum te ho hi eipe uve ti hi Pathen in thangvah uvin ahi. Tuni in Pathen koma itao teng uva Pathen in taona asang e ti hi isuhmil lou diu ahi. Tunin Tingcha ahin, anu ahin, insung mite ho ahin, tunia hung kikhom ho jouse in jong ithil thum ho hi Pathen in eisan diu ahi. Ithum ging ho seh seh hilouvin, an altar prayer kiti den toh. Sei ging louva itaona ho. Atao ji kihelou, ilung ilai kha. Chapang cha khi vanga chu ministry experience ahin, Bible college um lai chu thil tamtah ahin. Laipa te ho, kapa ho toh, Reverend Pu in adang dang ho jong hin, ihinkho uva inchen lou chen isem nauva. Ilungdang ikhoisat tao ji helouva, ilai kha a, goli uva iumna itao thei lou ho jong um ahi. Hiche ilung ngaichat ho asei ji ipohdoh thei lou vanga chu, Pathen in hiche taona ho asan ji, Pathen. Achuti ahile, sei dinga eikipe ho cheng cheng jong kitum tah a iseidoh a, jabolna ipe ahile, Pathen in phatthei eiboh diu ahi. Hijeh chun tuni in, Thuphon bung 4 chang 11 na hin, Vo Pakai, nangma bou vahchoi le choi a chule thilbol thei thahat changa lom nahi. Ajeh chu ima jouse nangma sem ahi. Chule nangma phatsah a hichen chu um a chule kisem ahi, ati ding u ahi. Thuphon bung 4 chang 11. Pathen thangvah in um hen lang. Hichea hin mithengte hon Pakai hi tangloi lah a vahchoi, avahchoina pau hi. Hinkhoa bol ding tamtah um jongle, vangam geiya bol jom jing dinga kibol, akibol ho lah khat hi Pathen vahchoi ahi. Tuni in nao Tingcha in jong Pathen vahchoina dinga nalung le natha, nasum le napai, namitlhi te ho ahi, natha najun te nahin sei ahi. Nalungna achim hijongle, nathi jou nung tenga hijongle, Pakai koma chu nabanjom ding ahi. Abang ho vang in ahile thusei ahi. Thil dang jat chom chom hin, natoh natham sum le pai politics jat chom chom hon hin, leiset a hi ibol ngah ni le kichai jeng ding ahi. Tunia Pathen vahchoina dinga, insung in Pathen chanvo eipeh uva, khosung jong ivangpha uvin, Tingcha jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hia chu hiche vahchoina hi, chim lou hela, tang lou hela, thi ding ahi jeh a chu, vahchoi ding tamtah, boipi ding tamtah um jongle, leiset gam kivahchoina um in, dongma pasal numei kivahchoina um in, lam chom chom kivahchoina um jongle, Pathen vahchoina a gam le lung le tha isen ho hi aman tam in ahi. Hiche a dinga hi sum le pai hin seng a tha le jung hin seng ho jouse jong abona hi Pathen a sunga sumil hilou ding ahi, Pathen in phatthei aboh ding ahi. Hijeh chun hiche Pathen vahchoi dinga hi, i-on kah kah le, Sunday ni jing kah kah le, Sunday ni lhah kum kum le Pathen vahchoi kiti hi, eiho lunggel ahi vanga hilou ahi. Labu 150 chang 6 a hin, heitheina, heina hu nei jousen Pakai chu vahchoi jun hen. Ajeh chu vahchoi jun Pakai, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin Pathen vahchoi dinga Pathen in eisol uva, navahchoi teitei ding ahi. Thilsem ho jong avahchoi ahile, Iti mit na kipia, kam na kipia, ha na kipia, o na kipia, na vahchoi thei ham tia Pathen in thudoh einei na phat jong um ding ahi. Hijongle tuni in mi tamtah in Pathen vahchoina dingin kimang, iman theilouna phat um jongle, tuni nikho a hiche hi Tingcha in ahin molso a, Pathen thu jal a mi hijat in hung khom uva, keima jong lhasam le hatlou tah hijongle, Pathen nacha khat hina, Pathen le mipi kikal a, insung mite kikal a, palai a hung pang thei a kaum jeh in, Tingcha chunga jong kipa thu kasei jin, ahin gong ho chunga jong kakipana sang penpen kahin phongin ahi. Hiti chu ahin tuni nikho a hiche vahchoi dia lom Kuki Gospel Music Video Visual Album hi lung le tha toh, sum le pai toh, tha le jung toh, mitlhi nettui toh hung kisem. Naovin apa ngailutna ahi, chujongle Pakai vahchoina dinga hung kisem hi. Hiche angai ho jouse in Pathen phattheiboh achan uva. Chujongle hiche jal a kona hi ama in jong Pathen in achunga thilpha abolna a kona hi kibulphuna anei peh a, hatpehna anei theina ding le insung mite le houbung mite a dinga Pathen phatna ho simdoh dia um theina dingin keima Pastor, Pakai nacha Pastor Lhunkhongam Haokip in hiche hi Pathen phattheiboh changna ahi jing theina dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin phatdohna kahin nei jin ahi. Chuhen lang, nao Tingcha jong langa hung doh intin. Nalungkham ni le Pakaiyin nadonbut hen lang, Jacob Pathen min chun nahung bit jing hen. Mun thenga konin nakithopi ding hin sol hen lang, Zion a konin natha hatsah hen. Nathilpeh jouse hejing hen lang, chule govang thilto jong sang hen. Aman nalungdei dungjuiyin napeh hen lang, chule nathilgon jouse nabulhitpeh hen. Vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, hingsing ka Pathen, ka Pathen, Pakai. Naphatna ho simthei a nangma in neikoi jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Keiho dingin Pakaiyin thil loupi tahtah eibolpeh uvin, keiho kakipah tauve tia Sam labu jihpan asei bangin tunin jong Pakai, nao hinkho asena tuia kona nangma nahin chinhoi a, amolphona thei ding tamtah na angsunga adinna ding le namaicham abelna dinga akiphatlanna thei tamtah lah a kona nachomkhat jin namin kathangvah in ahi. Namin jal a lhandoh a um tah jal in namin kathangvah in ahi. Pakai lungset them Pathen, tuni hin Pakai, hiche insung miten athilgon nauva hin nanga kona phattheiboh achanna diuvin, nacha hatlou lhasam tah hijongle keima eihin kouvin, nangma khel a hilai muna ding kahi, nangma insunga hung kichaisang inlang, hiche nachanu chunga hin naloupina hin lah dingin kahung taovin ahi. Asetna um inte, alhinlelna alhahsamna um inte, nangman hin sudim a, mailama jong ka Pathen thu chunga hi step 1 ahin, step 2 lamte ho jong hi agaldohna, Pakai, aloi apai midangte ho dinga kitilkhouna tah hin isah a, tunia mi tamtah nei kipasah bang hin Pathen, nangma kipana hin soh jinga, a unaute dinga kipa jing nahin soh dingin tin, nao hinkho hin puihoi ding nangma phuna kahin han in ahi. Pakai, insunga nangma mipa umlouna muna mipa napang e ti hi kamu in namin kathangvah uvin. Mailama jong hi ka Pathen, Pakai nangma mipa napan ding, napan jing jing ding jal in namin kathangvah in ahi. Lungset in nao hi ahinkhoa nangman hin chin jing inlang, loi phalou, gol phalou lah a kona nangman chomkhat a numei chapang ahin, mitse kamse, lunggel phalou jat chom chom a, Pakai, midangte hon ve lou lang lungsetna mel, nangma mel a mu theina diuvin, amaiya nangma hung kichaisang dingin kahung taovin ahi. Hingjing ka Pathen, ka Pathen, hitichun tunin a cassette jong hi nangma mina lhandoh ahi toh kilhon ahi. Pakai, lungset tah in nangman angaite ho jong phattheiboh inlang, a-ogina thip toh le hela, lungthim a chang jen jen a, Pa ngailutna, Nu ngailutna, nangma ngailutna, nangma vahchoi nomna anei theina diuvin, hiche cassette te ho jong hi phattheiboh dingin nangma khut a kahin lan in ahi. Anu in maicham ahin sem e, hingjing ka Pathen, Pakai, hiche maicham chunga nangma hung kichaisang inlang, namite hon na angsunga maicham asem tengle, gimnamtui banga nasanpeh a, akipana nasuhchamkim peh a ngaichat ho phatthei naboh bangin, hiche maicham chunga nangma hung kichaisang inlang, naova dinga phattheibohna, insunga dinga phattheibohna, khosung houbung sunga dinga phattheibohna, ama jal a khangdong tamtah in jong kitilkhouna le hatbehna, mitvahna, nangma ngailutna nei theina diuvin Pa Pathen phatthei hin boh ding nangma khut a kahin han in ahi. Tunia hung khom ho jouse jong nalungsetna nei umpi uvin lang, tunia naova dinga kipana jal a hung khom ho jouse in, peh thei bol thei imacha nei hih jongle kakipana te ho jouse chunga nangma insung dimset a, phattheina chamkim pe dingin tin nangma khut a hin lhan in kajana hi, ei huhhingpu Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Nao Tingcha le insung mite ho, cassette kisemdoh chungchang thu a tilkhouna le blessing prayers iti diu ham. Phattheibohna dinga taona ho inei nau hin tin, Pathen in eipuihoi uva, first step chan ho eipui lhung jing in Pathen ithangvah uvin, mailam a jong loupi tah a, ama lungheina a, aban ban ho machal thei dingin Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, phat aban conduct pa hin kilah chule kipa uvin tin. Pu phat Pastor Ngamboy in lahpeh jeh uvin, ama chunga ikipana u iphong uvin, Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Phat aban cheu in tin, injo a iphondoh ma bangin, chanu Tingcha in na, Pathen vahchoi la khat in sahpeh uvin tin, tuni cassette lapi hi. Chin san tin cheu tin chule, abana phat hin loupeh dingin, houlimna, Functional President, Lun Neikhothing, aman phat hin ipi a loupeh dingin, ikivot jing peh dingin, themna inei uvin ahi. seidoh nom in. Neiman ibola chule, iman mo ti vang chu hedoh u ti. Langkhat na igel a le kipa um mama jing in tuni kho a, Tingcha in, hitobang ahin boldoh thei ho hi igel a le. Khosung in jong avat lom in, chule houbung sunga dingin jong adih in. Khosunga hin amasapen ahi nalai ding ahi. Hitobang ken kei ho hi. Kagel le kipa um mama jing in, khosunga dingin jong kithang-at um mama jing in, chule imacha kinei hih jongle hitobang kin ho hi, kei jong tuni kho chun kamit jong hi ana behseh nung lou ti kati ahi. Kanaopa jah lang ana ikhat jing in kati le. Nahung lou a ko hi ana mel beh hung kilah jongle phai tin kagel kit le ti kasei kit in. Thusei jong kathem hih in, chule kakipa jal a chu kahung dingdoh maimai jing ahi ti jong chu kaseidoh nom in, chule hiche la ahung til lai hin kaseidoh nom khat chu. Nikhat hi kanaopa hi ahung in. Ama hi kaginchat khel in la hi ana sem tam lheh jing in. Kei jong, ana sem ho jong hi. Kana ikhat behseh, kana gel kha behseh lou, kana ngai kha behseh lou hin nikhat hi. Ina hin ahung in. Tulai tah hi la kakhum ve, Tingcha in la khum in kan jui e tin. Ale ala khum chu tua, apa kachoina pen khum. Chu in ngaisah hon le. Kapinu hin, athu jong chu gil asah val ti tham na, apun na jing in. Tukal hitobang la le gim nei ho hi sem tahen, atin ajah a da in. Kapinu hin, kagel le, kei jong kagel le, ipi ham, ama chun apuh na jal le, Tingcha te insunga dinga chun. Ana sem jong hi te hi, hijongle kapinu chun agel le, thu chang ho gim nei behseh jeh chun. Hitobang la ho hi min sem in ati jongle lungset tah in vang akinei hi e ati. Kagel jongle ti jong kasei. Eiho, iginchat khel a, kei imacha kana gel lou vanga chu. Ala hung kihang dia chu kei jong, athu chang chu kangai le hin gil kasah mama jing ahi. Kaginchat khel in Nalboi jong kasem ana bol thei kei in ama chunga kipa thu kahin sei in chule Houboi jong, tu chunga, Tingcha chunga, napanlah dan ho kavet le, nachunga kipa thu kasei in. Dihchat in kisei nung le hiche chunga hi, panna thei chan a jong chu ana kipang thei ahi in. Ahivangin imacha ning ka, atil bula ana kihet phah lou jeh chu jong hin pan ana kila thei pon jongle nangin. Ginchat khel in sangtah in, tu chungin Tingcha chunga pan la, nati ho hi kagel le nang chunga adehset in kakipana thu kahin phong kit in. Ken imacha kabol thei hih in, thusei thei lang tampi kasei thei hih in. Seibugin nu ahung houlim kona, hiso ho chu kalunggel jouse amang del in tong thu tamtah sei ding kagol ahi. Ajeh chu keiho sung hi kavet jeh ahile, ama keu hilou hi. Phatlou a jin a dalha hi, um, dan lou le kati la, pun ama ama jing in. Ahivanga, mi jouse hi eidei hen lang hile, hitobang hi kichang lou ding ahi jeh a chu, Pathen in kachan dinga eigonpeh hi tia hi kigel jing ahi. Thu jong tam sei tan kate. Tingcha houin teng ken jong, kabol thei kham kham ti ding ham, themkhat ama ding chun kipana jal in sum themkhat kapeh nom in hiche chu hung da pen tin chule akit lama Tingcha in jong, tu kiu seh seh a ngalou a, abana nahin jom jing a, abana nakalson be ding jong kadeisah in chule nanbol kit na jongle, ken jong, la khat la ni ho chu ka sponsor nom e ti jong chu kaseidoh in. Akit lam jongle hiti a, tu ka na khat jong le la nanbol ding hi kadeisah e ti chu nang, kahin petna nom e, tu in hung in la. Kipana jal in atam jong kanei kham kham kan ti ahi e. Amen. Ni Pastor President nu in thusei lasa thim in jongle na. Asei lou kham kham ho, asung lang he ho tin na hi. Ahin la, thil jouse chu, i jat na tunia kisei le thei lou hi jeh chun, ana man to jing jing u hitin, pha ka bang chi u hitin, tuin, houlimna khat ana ngai u hitin, hiche houlimna hin nei dingin, guest of, tunia guest of honor lai chun pi u ko thang gigin ti dan, pa gigin ti dan. Ngai kap se, okay, na. Pi jan le. Pastor President te guest of honor pa in phat in chun pi le in la pi u hitin. Tiu tin tu le, chanu ding kai, la khat ni gigin pi tin. Hiche la chu jo a kasei choi jing in na. Gel sei ta lou vin, hiche la chu ni kin pi vin tin, cheu tin chule, chief guest in phat in nei pi vin tin, chief guest in phat nei pi chai tin u le, Pu Kai in, Pathen vahchoi la khat ni sa pi tin, ni kin pi tin tin, kahin nei na he. Functional President pa, phat piu te. Tuni vahchoi te along, Gospel Music Video, kin guna, u le nao, sah le lhanga, ngailu jouse, kalson nauva, nachan cheh uvin, salam na kibol jou hih jongle, kadinmun in, mabonchan in salam kahin bol uve. Kagel lai le, chapang cha kahin, laiya hin, the first step of Tingcha kitin. Kei a dinga the first step ahi. Step be hi abana hi, ti kong chi be na. Kei a, kasei nom hi. Kei le, kipah mama jing. Sei thim kei le chun. Sei tamtah kanei in. Sei thim lou le tampi o. Sei thim a sei thim kahi lou jeh chun, kasei ding jouse kahung ding lou le amang hel in. Ahinla, kakipana chang khat chang ni kasei lou nom in. Naonu Tingcha, Pathen in phattheiboh in. Tuni nikho a, ipi ham, natom neina le, ahilou le, napuhnatna jal a, tuni nikho a, nasopi nu nanao, ijat pi, nei khokhom thei u hi, nang jal a chung Pathen, kahin thangvah in, chule nang chunga kipa thu kahin phong in, kasei ma bang chun, seithei kahi lou jeh chun, loi le pai in, gamsunna ahilou le, deisahna jal a, Ngai u nai ti kati ding ati jeh a chu ken. Mi nam le la ngailutna jal a jong kalsong kahi in. Ka ngailutna ma bana jong. Naonu Tingcha ipi jong kabolpeh jou thei poi, ima jong kaseipeh thei poi, ima jong kanehsah jou poi, ahinla, tuni nikho a hin. Ima pi jou hih jong kabol thei khamkham, ahilou le kanei khamkham chu, ama hung dingdoh intin, chu dangka sanga hi kipa thilpeh ngailutna jal in kahin pe nom in, jong kichai le kei phat kichai tante, kakipah e. Phat na ban chim tin, thusei gigin jing ka thim poi pen thim cha, thal cha, a thim ama ing, tuin enjoy pha ma bangin chanu Tingcha na, la, apa ngailutna, la pin chu, ti dan, hetjingna ti dan, HPN chu in sah ti tin tin, chun sah chai chai le, chief guest in phat hin lopi ti in, kin nai nei nei. nu le nao vang chui chingin. Tol thing len bang ka bel u ka sopa. Hoiya vai tha ma. Sing sung thong nu na si hi ta. Nang le na long pui, phat lou khu sin chang hin. Amasa penpen in, tabang phat lemchang tah a, kana hisuna, hin galkai a, kipa nikho a hin pui hung upa Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chukit le tuni nikho a, kin thempu a, kin thempu na eitohpi u Pakai jal a, jana chan, Pastor Mamboi, Central Church, Sangaikot KBC Committee number 11 hin, ama jong kajana le kangailutna salam kahin bol e. Chuna bana, Pakai jal a jana chang, houbung upa ho hiuvin, lhangsung gamsung muntin a pat a, mimal cheh in, hejou in kating tung jou hih jongle, nangho jouse jong kajana le kangailutna kahin phon in tin. Chuna banin tuni nikho a, guest a katoubompi, Nunmei Khulhing ahin, chukit le, golpa Gin ahin. Amani jong kajana le kangailutna thu kahin phong in. Chuna bana tuni nikho a ginchat phah lou beh, kagel phah lou beh in, ti mai inge katin. Insung mite ho deisahna kachan a, keima jong hiche lai muna ding thei a. Ahin koi jeh uvin insung mite ho jouse jong kakhohsahna le nachung uva kakipana kahin phong in. Chukit a sah le lhanga pat a hung kalsong, program a hung kihopdoh dungjui chun, khutina pat a youth club ho hin tin, ahilou le minu mipa hin tin, tuni program mu lolhin theina dinga hung kalsong ho jouse jong kajana le kangailutna kahin peuvin. Chuna bana, i program u, tuchung in isei tauvin, ajou in jong, arranger khun jong asei tan, chuteng le sponsor khun jong asei tan. Adeh in, Tingcha Thachom beh in ga kikoi ta tile, amani chunga kakipana alen in, video album ahilou hitia, phat ga pe hi thil bai behseh ahipoi. Gollhang hihen nala, jinei hihen tale vang, jite hen tale khat veve beh vang kina man hen dingin, katahsanna khat aume. Hijongle gollhang hihen nalai jin boina imacha vang chu umpon tin, Pathen lungset in tongdoh uvin kakipah in, amani jong kajana le kangailutna thu kaga phong in. Chuna bana tuni in inam sunga dinga hetthei tah, Pu Jeff Akai ahin, kangaisang mama in. Alui langa hon jong kangaisang in, athah langa hon jong kangaisang in, Pathen in jong ama jong amangcha in, tunin ama kiu hilouvin, aji acha jong hung hile kilom kasa in, koipen chu hivang kahepoi, kei het ding jong poimo behseh pon tin, hijongle nangho jouse jong nahung lhah jeh uvin kakipah in, kangailutnau kahin phong in. Ahung jouse kaphon hei ho jouse dingin jong kajana le kangailutna kahin phong in. I program man dan u chu kave in ahile, mo kaka ding um uvin, tuni hi ka ding nikho ahitapoi na. Chu themkhat kasei masangin, tuchung hi guest akiti teng a hin smart kasa behseh in. Eihung team ho koma jong kasei in, guest a darkar hinam pha hinam ti hi kakiphalamna lenpen ahi in, hijongle program a chu deisah tuma hung kimin chon le a chu hung kiding hamham thu bou ahi in. Naopa Hoboi in asei tan, producer bolpi pa in ahung in asei in. Hitabang vahchoi la Pathen loupina dinga nangin produce nabol a le nahon nahi jing lou tiang chu ken jong kana sei ahi in. Hijong aman jong asei in sum le pai pua kikou ahipouve ti. Chu hi ikou jouse nasei a ngaina dan khat na um kit in. Kamthim mana jo tete na dinga sei dan in nang jong akilang kit ji in. Hijong lang chu, kaha focus jong ahi dih. Kan eipi jong a pastor pa in abol dinga lom ti ding ham. Ahi ding tah pa, athupi pen pa chu ahin seipeh tauvin. Pathen phattheiboh chana alolhin theina ding, ahilou mabana ding jong tilkhouna thu jong tamtah sei tai, cassette hondohna pa chu ngai thei dingin hondohna ineipeh tauvin. Hijongle tunin kei a guest khat, a chief guest lom lom kahi tah jeh chun, pastor pan ngai thei ding, mipi jouse ngai thei dinga ahondohna bana kin tuin, cassette chu langa hin choi uvin nang na. Tuni program jin gun hina dolin. Ai chi cassette in ju thei dingin na. Kati dia. Chilai chu kanop behseh lou ahi. Han le hon kiti thakhat ahi na. Pastor pa kin ahi, chuti bol khel uva le, aboi ding ahi. Chilang chu kei bol puna hitapon tin, ipi jong le tuni in, hung kikhom mipi ho jouse uvin, cassette na jong akiti in, the first step, akiti ahile, step masapen, ati. Second step jong um nalai ding ahi jeh chun. Tuni a hung kikhom ho jouse, minu mipa te ho ihiuvin. Aman jong akiprint poi in, imacha jong alut jat jong akiprint poi in. Ngailutna jal a, alom alom a nachohpeh diuvin. Ahung lou a dinga ichoh tha diu. Ipohdoh diuvin, ichanu, inaonu, Tingcha itosotna diu jong hung hin tin. Hiche toh lhon chun keima akijih banga sei ngai tai na. Sri M Haokip, President Sayo in tuni vahchoi dia lom album hondohna program a jin gun kahina dolin. Hiche hi Tingcha ngailu jouse in le ahung kikhom mipi ho jouse in ngailutna neitah a neina chohpeh, ichoh thei diuvin hondohna hilou phondohna kahin nei tai. Hichu. Kai le. Kai hi producer pa toh, Arranger pa kibolsah kit le, boi ding khat kamu kit in. Ama an mo juh juh ding ahi, na. La jong mo sim sim ahi, an mo juh juh. Gil ta, ngaina ta hin juh ding in, tao tina. Khonei di hoi di ho na. Kolang than siam le hung lut le phan ti. Ama mo pon tin hung jousen vang kon khat khat beh kichoi lou kile lou ding ti hi. Tunia hung ho, nu le pa ti ho jouse kati na nom te na. Khat hung kila ko ko, aban kasei thei te. Kipa thu kasei le, ka welcome, ti ding ham, salutation kapi kahai tha lou ni, kei le tuni in, RC Media na. Khatvei ding doh mai mi koima ni het behseh lou diu hi. RC Media uvin hi. Uvin jong hi tho i tu teu lou hi kit nga na. Hi jong ma hi. Kivet so, kivet so. Kapa sa mama jing in kin le dong akinei dia, akinei tim le. Mo ko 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 na. Arranger pa thusei dai lou hinam kasa. Kimo ko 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 mai mo bol bol ko ji. Ni pa, ama le ko ngai ta pa nan la ding, katahsan in. Ama jong hi, pasal ahi vanga, iti ham khat kisei le. Sentimental, emotional mi khat ahi jin. Akhum va he video bol vang kap te ding kagingcha e. Akah lou be jong la kahe tapoi jong le. Lo jouse mai kajana le kangailutna pa kaphon nom nom le kahin sei thu in tin. Program u hi emotion, tuni program u, ahilou, cassette bol pau hi, producer ho hi in, arranger ho hi in, abul a ihin sei pau hi. Ipi jeh a hung soh doh ham ti hi kaven hi. Nangho sei jeh a kasei, o kei sei poi in ti hi. Pa Seingam. Ama ngailutna jal a, tuni first day of Tingcha ti hung pot ahin tin. Pathen vahchoi la jong chu ahi nan, Pathen loupina dinga kibol jong chu ahi nan hijongle. Tuchunga hi, ama geldohna le ama khohsahna, ama ngailutna jal a, agong hon jong ahin got ahi in. Ama vang, second step ding le, Pathen khohsahna jal le Pathen ngailutna pa in, langpan ana chiu tin, na. Ti chu kadeisahna jong kaphon hin tin. Ti chun ama ngailutna jal a iphondoh u, ahilou, ibol u, itohdoh u, mi jat kikhom ihi jeh uvin tuni in. Ama thusim jong thapchet kasei nom in. Midang nasei val a kana lang ngan hi ding ahi in, kin lang mi na lang ding ngan kasei ding ahi in. Pa Seingam hi mi phal tah ahi in, houbung khoi ahin, khosung ahin, lhangsung ahin. Adih dih in, mun tin a kimangcha hijong, ama kiha manchahna pen hi Phuiling te insung hi. Tiang chu ka Phuiling nom mun tin na. Mun tin a chi jong a kiha manna pen chu Phuiling insung ahi. Phuiling haosapu jong chu hung ham kati le. Akile kit lou tante ma jong kin hou ji tho hi na. Nahet lou mai thei u hin, Phuiling haosapa chu kapa ahi o. Um ta hi jong le, hethem mai u tin, hiu te hi chu. Thamat ga sei hin tin ama hi. Thei dia mi hat jong ahi in, Pa Seingam hi na. Mi lungkhoh jong hi thon ei va amei a mei doi. Example, ahilou le ama testimony themkhat, rewind themkhat ga dia la leu hen. Hiche lampiu, Songpi, Mongkot toh Monglen lampi kisem masang chun, lampi lui lai chun, mai Phanmul jot ngam lou hi, Khojin le Phanmul kiti mo, Jikhonom toh Mongel phai kikah hi, Mongel phai ten abol khel mama khat ahi. Phanmul akoi kha chu hi. Ama hi jan khat avai gei phat in. Ahile, koiman jong lhem pon tin, changa hung di dan ahi, ko jong jing hung di dan ahi. Tin he ding lampi jong ta kon ta lou hi na, kalvat na khu, ana nim ha, a lam to thim cha khat ana um a. Ana kon ahi na, lampi khu. Achanga hung hung chu, hat chep, hat chep dan hi dan tin. Hung thei thoi dan ti um dan asei dan. Kei kom nge la jong asei diat kasei hi. Achal pang a te, pang a na. Ti chu hi. Achu kit le. Ama in, ei da ha masang chat u, hi ding hin tin. Houbung a mopo lai te in. Iti tam, ki, mixture, na. Mixture chu lou hi asom in. Ahile, khosung a hin, gari lin, gari man thei ding ho le, le, le. Ex-deacon pa, a cha vui ji chun kei man in. Kei hin Lamka chu aloh pi teitei ding. Tin lang kanei ji chun. Tahi kagel ama hin Lamka a kaga vet uva anom mong mong in ahoi hi e. Ka ipi ham ichoh uva Yamaha company ho ten ten in. Tuni mixture hung kilha a, hung kilha ama kagel doh jin na. Keiho hin, nanga tunia compare a ibol kit pau hin, Ahuja ho hin nang ipi jong la ding. Ti chu keini lunggel a, nom lou. Anop lou tete phat chun kathu jo tapon. Phai thi dinga kaum phat chun ken jong, nang le le mi jong bol thei nahi, kati. Ka gari tua kamanpi ko hi nalai. Amai langa front seat na katousah in kin katol in. Kokta kapha u le, ka oi na e. Hiche masang chun Tuibong traffic point a pat pan, ya, dia mang veng ang chu touna khu na. Hiche tunia Voice of the Council President a ipanpi nu koma paisa themkhat lah pa ding ti jat kalhaipi. Khu lampi khu nung behseh lou ahi e. Ahivang kalen thopi thim le chea pat na hi ma hin. Oinat khat le lunat khat hi sei kei e. Ken jong ipi sei jong ipi jeh a ka oina ham na pam pot jong kapu jong le. Pot thei kit lou. Kokta kapha uvin complain abol in, Moirang kapha uvin complain abol in, kinungle ding le le sei sei ding. Ahile chu ipi jeh ham ti kan ko vala ngai ana kicha da. Gari speed chu hahsa thim jong kicha dia chu oinat ko ipi ko sei hi. Achiang chu hema ka gari tolna jong tou jap jap ahi tai. Moreh khat vei kache chung uva jong hi, mi jouse kakihoulim uva, kei le kabepa, Veineining pa hi nomtah houlim kabol ana. Gari tol dia, imasanga khat cha kaisah lou ding, phal ding, kati. Ama hi anunga, good boy tah. Ti mong mong a hi tou ahi na. Chang khat cha asei lou. Chang, Jikhunom to Moreh, chang khat jong asei lou. Moreh to Jikhunom chang khat cha asei lou. Lungthim a taona joh a ipanpi ham hi. Chu hi. Chuna banin, kei jong, nei hetsoh kei diu kaneo lai na mi thase tah jong kahin, mi kijan behseh jong kahi pon kei jong. Ahinla. Nikhat ni chulai in mun lei tu la hin, gu keh te ma mu ati. Chempong an kila to, achang a keh te. Ache gu pum hi, chemcha khat ve sat lut nangin chi khet boi nan khet ding ve ti chempong kei, ka khet le. Khat vei ni vei ka khet tu ka khet tu tho ne. Athum vei na hin koi chemcha khet kha ta lou na ngal tiang ko. Angal tiang jo ka vei. Na cha sa tho na. La. Ei jong kilam ga ta kivei. Alai mi sa pha ahi na ma hi ka ma. Ka vei kha ka kisim. Aman ei kou lou, ei bolsah lou le vang ka neh dei tai. Kati chu hin, ma toh kipol dan, nop dan pa toh themkhat iga sei u hin na. Kipa ni hoi a chu kipa diu hi. Tunia lhaset na thu, muiset na thu sei la phachom ding um talou hi. Pathen in adei a la ahitai. Dangpi ha gel talou ding tunia hi. Ahing lai sei le, adam lai sei ho. Ipi gel va, ipi kingaito uva le. Inchen lou chen nang ti, ni khantou diu ham, ti pa chu. Aga sei lou nom jeh le themkhat thunung a kahin sei hin tin. Chun bana tuni in, Tingcha dingin themkhat ga sei lou nom in. Pathen vahchoi la sah ti hi. Mi jousen tu khang hin nei ho chi dan khat hin kimo sei ti kati. Anom pa pa, anom nu nu, kiman man pa, la bol la kum ti hi kitam val ta in na. Thei kim jong akium gam ta in. Arranger pa sei dan, la sim jong mo tam ta, mo sim sim ta na, sa na mo sa sa ta. Amo pa hi kikah te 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 han na, abol tah tah. Kei la Pathen ngailutna jal a, Pathen in, oi, ti pa Pathen vahchoina kaman ding ti, lunggil tah a gel a, na. Eima mimal loupina ding, eima mimal passport na, ji nei theina ding passport ana sai lou ma. Tin kati. Nampi pila kan sei ding ahi. Khatvei ga bol a kichaisah lou ding. Achunga ki first step ati, first step hi la ban step na um nalai. Chupa chu kei pom dan ahi. First step ma hin sung miten thum pha ding nati uva le vang ka het tapoi na. Ngaidan ka sei in tin. Second step jong hin chesah utin, third step jong chesah utin. Pathen loupina hi phongdoh thei leu hen ti hi ka nopna ahi. Pathen vahchoi la sah lou hi. Naonu ahi, chanu ahi, na. Chapang jong ahi nalai jeh in. Nampi u piling kimo sei jeng le. Hindan, chondan, min ave ahi pouvin tulai a sei dingin, i hindan, i chondan pa. Christa toh. I vahchoi pa i kitoh lou ahile. Ajou teng le tun i bol jouse, i minset ahi ding ahi. Ka seidoh nom in. Ama chu mimo in, ahung mimo tou peh inte ti ka ginmona thu a ka sei jong ahipoi. Ahetsa na bana, Pathen in jong, aman jong step alah be thei ding pa jeh a chu, deidan, ngaidan themkhat ga sei ahi. Chuchu hin tin achaina lam hung lut tang kating, kichai tang kating. Keima mimal hin mong mong in themkhat hin sei kating. Ajouvin pastor pan phat hin nei le, ahoulim le, election thu hin sei le. Kakiphalam in kakijong met tet. Dah el kadah doh ngam behseh tai. Election hung hi le gam ngailu atam e ati le. Ahivang chun, asei vang chun ken jong kagel kit in le, election masanga pat a kangailut sasa ahitai ti chu kagel a, kasah lou kahung ding kit ahin kei hi. Keima mimal hina mong mong in, kei hi imacha jong kanei poi, nei het diu ahin. Ahivanga, kanei sanga tamjo a, kanei bum val a mi panpi nom mi kahi kha ahi. Hiche hi, kavangsetna dan in kale lah tan tu lang lang in. Vangphatna in kala thei behseh tapoi. Hijeh chun mi hi kangaina in, achukit le kei hin dan mong mong, mipi anga kitahdoh a mi kapanpi chief guest ahilou le guest kiti ho mong mong kathanopna khat cha jao lou, ka diary a jong kijih lut kha lou. Kagel a jong pang kha lou. Amavang Pathen kangailut jeh pi ding ahilou le. Ijat chan a mi panpi ding ti pa hi kana deisah. Agu agu a kabol kabol a tunia idop doh kha u ahi bou na. Kei hin dan hi. Hiche chu ahi. Nei hethem uvin lang ajou khat le. Isei ding ham. Ajou producer pan kakoma sei thu ang kasin. Sum kanei e, o boi kitou thim thim uvin. Gospel album nei pastor pan hansah u lang ngalou uvin. Kati ahi. Sum ngailou, sum nan pu le kalunghang ding ati chu, ahivang ta ama kimu talou hin na. Producer pa kamu talou hin. Sum nan pu le kilunghang ding ati ahin. Ahivang ajo ding kasei tan kam thim na hitan, chu chu. Hin. Okay, kasei ma bang, keima mimal hina mong mong thil hi, kasei bangin, thilpha bolpa hi. Mi hetna, even the Bible, i Bible ding, nakhut jeh lam in abol, thilpha chu navei lam hesah hi. Tabang hoilai a kijih hi vang chu kahe dih poi. Kasim doh kha, kajah doh kha ahi, chu kachepi kha ahi na. Hichun, hitabang ho hi, alhangphung a kibol ding a kadei poi. Hiti hi mi na support ma, alhangpi a vet ding a le, kati hiche pa khu guest a che thei tang sum jat nei hung, ti hi tulai mi bulpi na. Hitabang ahi jeh a, houbung mipi te, ha ti te, khosung mipi te, ha ve na ni ven diu. Ha sung mipi hon, ha ve na ni ven diu, ti pa chu kadeisah na jeh a kasei hin. Kasei sao tai, kasei nom nom nalai ding ahin insung mite ho. Kati jongle, kakipah in, insung mite ho deisah kachan a. Tuni phat loupi tah, kadei jeh a, kakisei thei hi vang pha, kakisa in. Producer pa ahung tou man a le, kasakao kasol got lou hin, ahung tou talou jeh a hin, hin pen tia kalah kit jeh a chu. Ahi ti jongle ding cha lou. State 1 ahi nalai in, state 2 chu um be tei ding ahi jeh chun. Mailam a jong, aman jong, amanchah thei khat a na. Pathen vahchoina aman thei ding khat in themkhat in peng kating, hi kapeh kiu, kisei le. Iti ama kisei le pastor pan election kon hi ta sum vah ati kit ding ahi. Ahi jongle, kei jong chu election ahi man a mi sum kamoh thum thum a, kalhai le le ho kahi poi. Na ha toh a toh ding, kitah tah toh ding, cheu ding le. Ei kiu se vangphat lou ding, ha mi vangphat ding. Ti ho, ti chi ti ho kahi jeh in. Asuh atunga kahei vang paisa kamu kha poi. Ka inneipi ding gotpi kham kham toh hi kati ding ahi bouve. Tuni in kangailutna jal jong hin tin. Dangka 10000 hin tin kating. Mailam a, ava, apa chu, kiti mai le la. Kisei khel tha le, ajou le, insung mi hon nei hin man ve leu chun na kiboi kit ding ahi. Pathen pha sa ama, Pathen in mapui a, mailam a, la te hon. Hin bol be be ding a hung man a phat ding ve tau tin, eiho in sa in hung hi bou in na. Ti chu hin tin tuna kasei nung tin, tamtah kasei, man thei ang kasei doh behseh poi. Thugil kasei a le na kani lhum kei diu, i kani lhum kei diu, hia chu man thei lou thu ngan kasei, ti nei hethem peh un lang. Abana ding doh ding nang thugil sei te hi, kei ji pi jo ai te na. Thu nom nom sei u tin, kipa nikho hi, kipana nikho mang u tin, Jesu na le thu tung nan nom thu te, kicha ni kia kahin sei nom hin te. Thu ding to, ka bol ko ta ta. Kipa umin, Pu Chief Guest a kon in houlimna phat chan chu, nanga kit tau hite, phat aban cheu hite. Tunin jo i phondoh u hi jeng jongle program hi nia phat ni khel u tin amasa ding ana phat ding a. potdoh ding ahi tah jeh in, alou thei lou kit khat bel ding jin, ama in phat nape masa u hitin, aman phat hin bol chai ding le Pakai, Pathen vahchoina a ding chan ti ni kin pi ti vin, kin e nei vin he. Pam le, pam le, pam le, pam le, Tumben tuni hin Pu Minister pu chunga kipa thu kahin sei in, aum tah theng kipa thu le tuna, President hihen lang, Chief Guest hihen lang, chule Guest of Honour hihen lang, kipa thu kahin sei. Chule ka tute nikho khat ahi, hiche nikho a kikhom ho jouse jong abonchauvin, keima apu hina in, pa kun a kahin hot e. Kei hi kaman in sei jeh leng, kei kanao pasal khat um in, kei le kanao chu Lungzatong hi, Lungzatong chan hi. Tahin ama, tunin leiset tahsa hin, khat Hinkho, hinna hi boina um jongle, kidang tah in hiche hi thodoh theina dinga hi, Pathen in lampi ahin mon jong ahi lam kon he. Tunin katunun la ahin sem a, isah thei ho, ingai ho hi kidang kasah. Tuni hin apu te lam jong, Pathen in hi kahung uve. Kidin lou sah kal kali jong le. Le, anu te lang jong. Anu te la, anu lam ni hung in, lang khat chun, ahung thei lou, ka sei nom chu. Lam tu nei nei hi adam lou ti. Kahung thei poi ti ngai ka man tu ni na het ti lang. Tuna hi, api jong hung lou lou da, tu ya na ka um, Pathen hung se hung dam lou. Chun dan in kahung khom thei in, katunu hin tuni hiche Pathen vahchoina la semna hi, hiche hi akilhah lou le, ti hi gelkhohna neitah kamu ahin. Kakipah lheh jengin, jongle nomtah uva hi hung sot ding kagel vangin program khat aumin, pung 3 makhai chet le, houin kai kipan ding, Pakai nung kin khat a, eikingansei tah jeh chun. Tuin kala kipong ahi, kaum sot thei lou le chan. Hiche thu kahin sei jou jou le, pastor pu kahin vailhah a, lamkai ho jouse jong hung, insung mi jong, Kinvoi jong, insung mi boncha. Tachu kei kache ngai tan ahi. Nungmo nan sah lou ding hi, adang sin khat te chan, phat in um, so kei uvin lang, aneh tu nung phatah in bol uvin lang, chule, abuling kei chan hung kile ding ahi. Kei a la chu mi, ka chu kong kile ding ahi ti chu kahetsah lou a le, u ti ma ti ti kei. Tin cha hi, ti ni ka ti ko hen lang, u te lang ha ka hin sin ka ting. Pathen vahchoina la asahna, Pathen in panpi jing hen lang. Kasei nom khat vang chu, apa ngailutna jal a hi, la abol a asah u chu. La bol a hung pang chu va, Gulte holoi chu, Haboi, ahin Lalboi, hiche holoi jong chu kagel le mantam kasah in chu hung kipai. Tuna ken Pu J, Pakai la sah chu kangailung ahi. Ahivang kapan jou talou ding chu ngaidam kahin pu ahi. Jong chu khat na in kahin sei nom. Chingchan, ahet ding dia kadei chu, ahi leiset a hin pa nu kiti abei teng le, athusim kisei a la kibol le, Jesu in ikikap ding ahi. Ahivang le Christa ngailutna kalval a chu, inu ipa ngailutna la sah lou ding kadei ahi. Khatna nahet them ding, ibol ta le nasah ding. Ahivang in, Pathen ngailutna, lhagao lam ngailutna, mihem lutna, achule, ngailutna sahdohna dinga hi nang kiha bol ding kadei ahi. Tun thu kadei, pa ngailutna chu mi jousen ingailut ahi. Ahivang mun jousea mi khat pa, mi nu khat la choina ham, khat cassette a, khat thil, bikang album a thil kibol ahi. Mi jousen appreciate mo bol tho lou ahi, lamkai sei ding. Aphatchom tahtah chu umna. Jong kasei nom pen chu tuni hin ting cha hin, Pathen vahchoina la ngaitah a asah ding. Lhagao lam dinmun a hi, ama hi ahung kit ding ti. Nikhat teng le, kipah lam um pen chu nungah khangdong hi, tua jeh a chu kasei ahin. Nikhat teng le, jinei chanei phat jong Pathen in agon ahi. Hiche phat ni chan geiya chu loupi tah a ama chungthu sei theina um ding. Chuni teng le jong kana dam nalai kai le, kipa thu kasei ding. Nga le thu ahi than ahi. Hiche kikal sunga lhatna jat chom chom, thil tampi um thei ding ho hi. Pathen angsunga, Dilsuah na tao jing a, tuna pastor kum phat te na bol jouse chu na kipu. Sung ding a, nangma ding a. Ja ching thei ta hin ko na man ding in. Keiman tuna hung na pute jouse le, na pi na nu te ho. Bonchan mo ka khel a kan sei hi. Damsel lang Pathen, chang lang Pathen a kon in. Chule, ka chanu jong, Kimboi jong, na chunga kipa thu kan sei hi. Chule, adeh in, achapa, Seikhogin, Kigin chunga kipa thu kan sei hi. Pathen kei chan in ko in, Pathen lam ha ta in hol in lang. Pathen ging insung nang hi va. Nikhat teng le, tabang in lopi ho hi, pastor lamkaina. Bon hai kimu ko ne nei kit a siva nu Pathen Pathen ko na. Chalon na ding hai Pathen nei nei. Ka ngai nom dai bang le na. A thil den den ke pa. Tale, uti phat ichan chu ahi tin phat aban chiu te. Program hi achaina lam ahi tai na. Nei sot ta lou diu ahi. Tuin CFPF langa, hung kou sung koi um bang u het nom e. CFPF langa hung kou sung pa le pa mi to pa diu te hung sung. Kipat masang chun CFPF. Tuni hi CFPF lamkai hon jong meeting anei kha uvin na sungpi a hon kei chun tuni program toh kikolai lou dinga hi advance a kana kihoupi kha ahi. Amaho chun hilanga program chu sot lou ding ahi in, pungkal khat ham khat lut ding ahi in. Chuchu ahile pung 10 in meeting nei utin 11 le lang kin chu del ute ati hin. Hinla chu dinga chu kium ahile kigot dan, kigel dan tabang in ache tapon. Pung 11 chan in meeting akipat, apan chet bet tabang uvin na, resolution ho apan pan uvin ahile, tu ho le kihou nalai uvin. Hijou chun akipat lam uvin, ahung lhei tou uvin, ihung kimupi uvin. CFPF min in, kajaona uve, kalhana uve, ti vetsahna in, hiche hi kadalha nom uve, ti. Sum le pai kadei pouvin, tahsa nung lhou uva kipol khom diu chu kadei hi. Sum le pai thilpeh ma ding kati poi, nangho nung lhah diu chu kadei bouve. Nan dal teitei diu, an neh nan lap diu hin, CFPF chairman pa jong closing ceremony, closing prayer a, taona kikoi hi, kati hi, kan dal diu hi tin tuchan geiya hi mi amu um nai pon hijongle. Kadalhah sasa peh u, kahung jaovin, kahung lhah diu ve ti, vetsahna in bank a danga dalha uvin. Hiche hi, tunia, Tingcha mama hung le kit in tin na, CFPF te chu kalhah uve, ti vetsahna in bank a janga pe uve. Tuin Ukai, da khat nung sah pi bin tin na, aman asah chai chai te, thil, hiat to ba, ama hi le thil ei bi ka tun na, aphung nung nei ho, thil ei lo le, thilpeh nei nung ho phat hung tin ti ta le, phat chai na sim te bai ta. Lasa ding hi la, tuni hi, i program hi, cassette release kibolna hi tabang hi kahet kha lou chu. Bang le thiu a seu le bang le nui u le. Ading toh, chang khat chang ni sei sun sun la, him pil pil, him pil pil ngai nom mam thei na. Mipi lou ho jong tamtah hilou vang va. Lutung chil chal a mi te kil kal ngan chal hung lut ta to ngan chal kahi kit u chu. El kasan, tui kasan, tuni program vang hi. Christian te kampau asei dinga chu, Pathen Lhagao Theng polna vang ichang uve tilou chu asei ji kihet lou ve hi kei vang. Hichun Titing i artist nu hi Pathen phattheiboh loupi tah achanna tah khat in jong kahe in. Khosung le vengsung jong hi Pathen phattheiboh achanna in jong kahe in. Ahi chu thupi soh kei lah a, alupen tah, thinsona kin eimanpi pau minister pu, pastor pu hi, alangkhat a kila len jep hen lang le Kuki Baptist Convention jong pastor ijat ham khat tah tah ho lah a, amani nei kha jong hi vangpha kasa lheh jeng uvin. Hiche numei man kikhum hi le program a dinga manpi lamkai ti ham. Minister pu hin Pathen puihoina hi achang lheh jengin, sei la sah dan ho hi. Ala sanu ma chapang cha hi vanga, vetton thei tah le, nungah chapang phatah khat inei kit u hile, ijakai hi ahung che hoi lheh dan in kamu in, hi in Pathen kathangvah masa le la sa dan hi vang le. Vote of thanks sei dan dan kon neo kan. Min na sa dinga ko vote of thanks. Lo, ka kitim jou lou chu. Hichu Haoboi le Lalboi hi na. Chiten ni hi. Amani hi, akipeh na hon hi, athon hilou hi al ding. Hiche loupi kasa in. Haoboi tete hi, koi cha bep seu kiti chu, hoiya mun cha ni. Ami love song sa lai pa na song pe lang tam khat. Tua nu ka nupi a ka papi ti hon het mai thei dia. Pu Henglun in ko hung kia jal jal ji he. Ama chu social mi, mi hung phal. Agol a pai a ding ngai neilou mihing ahi. Ama bou chu neo khat baptize. Anam thei lang an kani ha chi ji uva bou chu neo khat boi ji thu bou he. Mi a dinga kiphal dan ka vel apa ni sun khat a ka het chu. Mi dinga kiphalna, mi kithopina nei pa hi. Pu Henglun ka geldoh veng vung jing in Haoboi kipehna chungchang hi. Hichun, songpeh chu mo deh deh hi. Kei dinga ka Pu Jamthang te tua um talou na. Ka Pu Jamthang chu ka nu te ho ahi. Ka Pu Jamthang te chu ka Pu Neo ho, Pu Hose ho, Pu amo dinga tupa ho kit. Ahile amo dinga songpeh te hi a pu te ho kit le. Ka pu te dinga pu te kit le, kei dinga le na le nu hi, ka Pu Son te ho dan a hung doh hi. Hia chu, na bol hoi lheh jing in, na insung mong mong a hin hitabang hi. Ka gollhang love song ka sa lai pat in ka hin het u pen. Nangho vang hi mi dinga thilpha bol chi insung khat nahi uve tin jong songpeh haosa te lang sa hi ka hen. Nangho jal in Pathen ka thangvah kit in. Lalboi lang hi pon tho lheh jing in hung lheh lut te. Tu chunga hi pon silpi vang vai, pon silpi kham mong mong jong hilou ahi. Ken thilpha ka bol a, ka chonpha e tia ti ting la khat free ka kum sah ngai pon. Ami la sah le, ka vet le, ino chan kine. Ime si e a dinga kisah le, apa chu ka lungset hi chu. Ati ti jong ka lungset lou, anu jong ka lungset lou. Ati pa chu ka ti lungset. Alunggel chu ka het val chu. E ka lai na be sa boi. Na pan na kum sah nge ti hin, na pa um te hi ong le. Na pan na khum sah tabang bang na lah hi, ken ka khum sah ding ahi kati. Hiche lungthim pu a bou chu ka bol sah. Kei chu chonpha hi a mi ka kithopi jong ka hi behseh. Lainatna ka nei na ka bol. Aban teng le, la sa ding ka hi vangin ka seidoh nom chu. Titing a penna anu te, anu nungsan te ti taute. Ama dinga apu te ho hi vangpha ka sa uvin. Nangho jal jong Pathen thangvah lou thei hi pouve. Ajeh chu mi thina man na lhun ding a puldou le ju le sa kilhem a tulai pa dap le wai kilhem chu khangdong cha. Ama Titing te nu cha Pathen vahchoina langa akah na hon cross phung lang ngat han pa hi. Hiche vet na hile anu jal hi kati nom e. Anu mi mo han la se nun hoi na Pathen vahchoina hi ga lo da. Ka pa thi toh, ka nu thi toh, i ba kilo hinte. Delhi langa company tong, company natong ho ka demna hi pon na. Hoi lam khat a chi ta nge ti mai thei chu. Ahivang chu hilou, ahi lon na ho. Cross phung lang ngat na le han pa. Anu jal hi. Hitabang chanu pa hin doh, Titing hin doh. Apu te, anungsan te la jong. Ka jana le ka ngailutna ka pe nom e he. He. Titing le apa kilaibui jopna kit ding dan a jou a, i chief guest pu chun thugil sei tapou te ati hin. Agil lang chu atah vang in asei sei ngai te, kei jong hi suna ka pan e ti chun. Athugil lang chu sei lou te, thulu lang doh sei te. Ngai te, Senting te ju sei, ju a kila ta. Agil lang sei da, ka lu lang doh sei te. Ka ngaito le, kei jong hi ka hi suh pei pei Titing in, u themkhat asei jiu le, nu te ho le, chai ni ho le, ang din le. So, kei jong sukha le le, kei jong meithai group a kei jong le tam khe ta. Numei ho dan a thilsa thu thei lou. Ahi chu, mi thu don mong mong ka hi hi deh lou chu. Ka min mo na chunga hung kisei phat ni la. La sem mi kiti chu, lung kigel gel kum gel, a kining koi, a kima koi, jung la kigel gel, gel lou gel ma kigel in ten. Ai phat ta la sem jing mi ni la, mi khat ju an don a lam le na vai vai a hung a la, ki oi mo lou chu. I khu, i khu, i khu le ju jo chopi ding ngai khan. New Bazaar a kiju ho la. A kiju ho la ka chi chi le. A cheina chu. Kiju te hi in ti ding hilou ai le, na customer ju hi then chil ba pa. Ka lu thi ba um chu mo. Leiset chunga mihing oi mo ding mo dang chu. Tha ge la ki ge la le kimu lo chu. Bei khat thu ai ge la le, mi chon pha, mi chon sin ki khan be ta. Gil ta i lut be, lut be, i gil, gil pha le. Mi chon sin jong chon, mi chon pha jong chon lou he. Ka ti o. Ai chi lai, ki ong he. A hung mi do ji ji kai chu. A chon sin chon pha ki khan pha pha le, ki mi mo ji ji. Mi do si, ta ni ve ti pha pha chi ma chu ki ong he. Pass ong ki ma man thi. Kei ding ko ta ki hol na ka sei pi de lo. Hin koi ti bo chu. Hiti a chu. Ka lai nan tin ka do la ji dan, ka do la ji dan chu pa ka ti mo so so ji. A ka ne mong mong le a pasal lou mi dol ka he pon. Ka gel tam behseh ji jeh a hi su ke, ki he pa pasal ka hi jo e. Ti dan ti ba sei ke. A tu dan chu. A ti ti ko ba chu ka hin man mo lo jo nom lo ke jo ke. A mi le sei ke la ka da dan dan mi mi se no ya lo no ko ke. Mi mi se no ya chuan ne me ti lo. I mi sen lo, mi sen lo. A kho ve, i na ka da dan dan chu. Ai ma ke le ti ke pa ma ka kho ding ka tahsan lo chu. Mi mi sen chi, te i ti kho di. Chu ma ki mi sen ki kho ki na la min te di ta. Acha, ti ting o ka thi ka sei ve nu ne. Ti ting i chan nu na nu hin. A o hi i za nu za, in za pat di ve ta na. Kin ka he ni he. La sa lo si ki ti le 99.9% hi. Ka koma la ka sempi lou, la jin lou, i lou te chu um talou chu inam sung uva chu na. Ama hin, tulai sappao hin, sappao hin, kithep lou, sappao man dan tin. O jat chom be, mi a toh kibah louna khat, o khat hi, o pha khat anei in na. Hiche hi, ka he. Ama lhahsamna chu hia le, pronunciation, a lei thucheng he dan hi avang hiuvin. Aban teng le, osa toh hin akholal jeng. Chuteni vang hi akidamna le. Kei jong hiche bia hi missionary na ti teng chu akan kitoh thei mai thei ti. Ipi chu te dong le. Oja chom be khat vang hi anei. Ahoi tah khat anei. Hiche hi ama seh hilou, insung mi seh lou, khosung vel, insung, lhangsung mi a dinga. I vangphat nau ding tah khat nahi ti kasei lou nom in ahi. Ophapi Pathen jong kathangvah in. I nam sunga la sah lang hi ahung jat chu, hichu ipi ham tia le. Keiho la khum lai chu, khat penpen ana suhkhel le, as, kita lung kikhun a bul a kithah pat ji chu. Atulai chu ti talou chu, ahel sisi a. Kati chu di nam te in di la, ti tang te ne. Hichu nge nge chu kikhum pha ta chu. Ahi chu pha le khum chai ke ta la. Aleng jouse kisem pha kit ji. Ti ti ngai kiha sem la, o hi mang khan te kate ka ina kaha sem lou chu. A o, angai ta khat anei pa hi. Hichu nge ha sem pha le, no ne het so chu la, kona o ne pa. Numei la sa o, chi koi sa la chu koi sa, angai ta be koi ya, koi ya. Ngai su ke be ta. Ahivang a la sa dan style pa, a la kai, a sil a la bol dan a, chi nu hi ni lam hi ve ta, chi ve ta, ti bou kiha, a o gin khu kibang thim su ke ve. No, no, na, lung jeng jung, lung jeng jung su ke ve, to ju computer tha na ke edit pha. Ya chu, effect kitin tin, ipi mo, i ha mana le, o mang che, mang che, ti mi u si ong kibang. Ya khu ha hoi lut le ba, o ta ta pa hi thei chana ka su sa chu ti ti ngai he. Hichu kasei lou be nom e. Mabana hi achaina dinga ka la sah kona kasei nom chu hia le. First step ma hi abana Pathen jal a dam le an bol thei ding ka tahsan. Achan keu sei mo e poi. Ahivanga, ihem ta kunung teng le, ka heimil kha ati teng, asei sa pat cha point ti kha vala, mipi a sa khia nong kon ding ma kasei bou. Album khat kitup tah a hung tum kit ding mong mong ahi a le. A la jong khat sem peng kating, akhum la jong kavet ding. La khat jong ki recording toh a la man na. Hichu la toh 3000, a recording a 3000, kei koma khum val 5000 ka la ji ti khat na me. Hiche pa chu la khat sempeh na le akhum na chu kei le ka insung miten jong ti ti nga dinga, Pathen mina kapanlahna khamkham dingin, kana pan ding ahi. Khat bouseh chu ahung kithum a le vang kabolpeh lou ding. Abon a kitup tah khum ding hia le bou kati. Jong chu hekhen kit ngai. Ai, ai, si. Go vai mo thim se su ngan lang jong le. Kalungthim in thanopna nei jeh chun na. Kakipah e Pakai. Chaga genthei a ho avai khen neilou tia, ti ting chunga tuna thilpha tamtah bolpeh pa Pathen vahchoina ding na. Hichun sang kating. Tulai kibol jouse hi mobile a kap ding, so ding. Hiche kape, hiche kabol e ti khang hita chu. Christian society hi ti khan a chu chiu ta. Tho ngai chu na. Kei le kan sum mite jong khat ding chim khen o. Kei se kachohpeh nau ve. Na. Kachohpeh nau, kipahpeh nau. Kakipah e. Kipah in, Pu J Pakai, chanu Tingcha a dinga na thilpha bolna le, chin thik nei louva na panpi na ding ho, Iphal mong na phongdoh jal in Pathen ithangvah uvin, Pathen vahchoina ngaitah isahpeh jing jong na chunga kakipah uvin, Pathen ithangvah pum uvin ahi. Phat ban cheu hitin, tuin koi tabang chanu Tingcha chunga thilpha bol nom a, phat nong chomcha ana hung ngoi te. Tuni nikho phat phai pia Pakai loupina chang hen lang. Chule tuni program a kin loupi tah tah hung la Pastor pu hin, chule chulanga guest ho hin, chule mipite hin, nabon chunga kipa thu kasei, Pakai Pathen loupina chang tahen lang. Tingcha dinga kei hi agangpa kahi tai. Nikhat hi va hin kaga seilut na hile, kei jong album kabol ding ahi. Bon khat kikoi. Kei chun, som nang pa chu phat le kati. Ijat kala te se na hi. In kalhun in, ani nu koma kasei na hile, bolpi thei chu lou ti. Kei lut ka hon sakhi to ni than na ahi. Chun tun, to tuni chun, pon be khat ni nun ta pi ni chu, kan si pen de chu kei kipa han behseh na kan bol hi pui. Tuni sung in tin tin chang ding in tin hi chu, an be pi le kei ni pa sa de tai. Akhatna hi, anina hi, an ja ding a hi, sa dan te kibang me ni nun bu dan hi. Lasa ei gamsung, jit gel jouse ei gamsung, na, ka kipa nau chu. Ahile, camera kap te. Itu i chau ni kin. Tuni a kimang ho hi, koi chu mi um pouve. Masang khang lai chu hile, kol le bai mei hi, i kikou diu hin chief guest a hin, kho dang dang, gam dang dang na. Chief guest ho jong, eiho gamsung, eiho khosung jong, i pang thei tauvin, lhangsung khosung hi, masang lai ngaina in, apha tai, tun jong apha cheh cheh na ding in, pang khom u te. Kaham, lunggel sei khom u te. Hiu te, maban na jong. Kipa thu sei lou lou, ma sei lou ta. Kei hi, i kikou uva hung kahi, i kikou lou uva hung kahi. Kahe chi ding lai. Sei hi lam, na kingai lam. Piting nu chi dil khat sei ping kate. Piting. Pam lama chun cassette chu kachoh pi hin jong le, va hin thangcha jong le, mu ting. Na charon na ding. Ting long de so. Na kimu hahsa thei na ding ahi tai. Chan chu i chan te. Kichan chan a kha tau hitin, tuin, kilhadoh ding lang program chaina la hin kisem tau hitin. Toh ngai ta a. Kipat jaovin, nangho jouse chunga kakipana kahin phongin, chutah le, ikilamkaina sung uva, bolkhel, seikhel um a, Pathen in ngaidam ute, in ngaidam lang kahin phong kit in ahi. Chutah le, songpeh khanglai in jong, tuni program a hin, ngailutna, program ngailutna le, hin neina. Khohsah nau, vetsahna in, chuni tabang noi hin choipi uve, ti jong chu kahin phongdoh in tin, tuin, thuphong kha na dingin, vote of thanks, kiphat mang dingin Pa Dingkhulun, hung kit, phat piu tin, closing prayer, tuni thuphong kha na taona ho hi, Chairman CFPF, ani kingansi ta jongle, program hin ama hung thei talou jeh in, tuni in, Minister lahpiu, Pastor Nungboi in thipin jouse, umkhana, taona neipi ding tin, kahin nei kit nalai ahi. Tunin vote of thanks sei dingin, U Lunjing Khonung, phanpiu. Masapen in, i program a chaina chan in lhut uva, Pa Pathen kangvah nei thei masa uvin. Chukit le tunia hung kikhom mipi cheng, lunglut tah le toungai tah a, achaina tah a nei panpi jeh uvin. Nachang cheh chung uva kakipana kahin phong kit in ahi. Chuteng le, injo a program a jong chun aum nan, akikhom a bangin program hung kichai teng le, ibonchauva an pung isop um diu ahi ti toh chun, kahin hetsah kit in tin, ken vang kasei nom chu chutante kipah e. Amen. phat, chanu ba, hin pui ui ba Pathen thangvah in hen lang. Ibonchauvin Pathen jal a na ding khom ti. Iman ta. Loupina le jangaina ding, tonsot a kikhel ti neilou hing jing ka Pa Pathen, ka Pathen, vahchoi le choi a na jabol a tonsot in nanga hi jing jeng hen lang. Na mithengte hon chimlouva atheng, atheng tia nangma na vahchoi nau. Hiche vahchoina kam le lei, hinkho insunga phongdoh thei dinga, tingcha le insung mite phattheina boh a, hiche khosung, tolsung phattheina boh jal in na min ka thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, insunga le, hinkho a le, houbung le khosung in, nangma thangvahna, nangma vahchoina lang chom chom in phatthei nei boh jing uvin lang. Tuni in tingcha chunga na phatna ho, nangma ka hin vahchoi nau mun a, Pakai Pathen achaina hilouva apatna joh ahi a. Tunin jong hilai insung mite ho kipapina jal a hung kalsong ho jouse jong hi Pakai Pathen ahung nauva boina hahsatna imacha umlou in puilhung in, akeh lang teng uva hijongle kitup tah a panpi dingin na panpina ngai jing kahung tauvin ahi. Insung mite phatthei bohna jal a kipapi a hung kalsong ho jouse jong nangma in a insung cheh uva nangman phatthei boh dingin kahung tauvin ahi. Hilai muna konin kilhadoh jong uleng, nangma lungset in nei lhonpi uva, insung mite in ngailutna ankong asem u jong hi, Pakai, vannoiya nelou chalou, gilkel dangchah mi tamtah um laijin, keiho jong hitichun gilkel thei, dangchah thei in nei koi uvin, neh ding don ding ho jong nei pe uvin, hiche jal a na min ka thangvah uvin ahi. Misa, misa la. I vang phau ve sopi.